Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии сиҥтэлэннээх эҕэрдэ буолуохтун. Ыраас санаалары ымыы буоллуннар, үөрүү санаалары үтүө буоллуннар күндү көрөөччүлэрбит аламай күн сыламынан өссө биир хаһан даҕаны хатыламмат кыһыҥҥы үтүө сарсыарданан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар быһа эпииргэ саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит. Кэриттэн кэрэ, нарынтан нарын Ньургуяна Александрова. Уонна саҥаран-иҥэрэн наһаа үтүө санаалаах, мин уларыйбат, хаһан даҕаны уларыппат диэххэ сөп, эрэллээх доҕорум уонна бииргэ ыытар табаарыһым Аскалон Сэмэнэп. Махтал булуктун. Халандаары арыйбыппыт бүгүн ахсынньы онус күнэ, сэтиэлэбит күнэ орто күн, сэргэх сэрэдэ буолла. Уонна күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү үлэ-үөрэх күнүгэр бука барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы онус күнэ орто күҥҥэ үктэннибит сэрэдэ буолар. Дьэ уонна бүгүн Сахабыт сирин улуустарыгар итиэннэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 37 кыраадыс тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 35 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 4-2, 4-1, соҕуруу улуустарга 33-31, Бүлүү сүнньүнэн 36, 34, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-38, арҕаа улуустарга 37, 35, Халыма-Индигир улуустарыгар 4-38, Дьааҥыга 4-8, 4-7, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 35, 33 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы эбит, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүндэҕэ бииртэн 5 миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 34 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит сабаҕалыыллар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт, уларыйбат аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарын, суруйаарын биһиги хайаатар даҕаны бириэмэ көһүннэҕинэ ааҕан тириэрдиэхпит. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги тылы биир идэлээхтэрбитигэр биэрэбит Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүлүү өрүһүнэн кыһыҥҥы суолу Сунтаар улууһугар Түбэйэ Сиэйик кардыгар арыйдылар. Айан сырыы 4 тоннаттан кыра уйуктаах массыыналарга көҥүллэннэ. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ону таһынан Зырянка Затон итиэннэ Мииринэй Накын хайысханан транспорт уйугун үрдэттилэр. Күн бүгүн Саха сирин үрдүнэн 21 кыһыҥҥы суол арылынна. Көҥүлэ суох мууска тахсыыны туһааннаах биэдэмистибэлэр хонтуруолга туталлар. Федерация Сэбиэтин билимҥэ, үөрэхтээһиҥҥэ уонна култуураҕа кэмитиэтэ федеральнай үөрэх кыһатын интернетигэр олоруу уонна аһылык төлөбүрүн дойду хааһыната толуйарын туһунан сокуону бигэргэттэ. Маннык быһаарыыны ааспыт күн кэмитиэт мунньаҕар ылыннылар. Тустаах этиини Федерация Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Валентина Матвиенко салайааччылаах сенатордар бөлөхтөрө көҕүлээтэ. Сыл бастыҥ учууталын талар тэрээһин эппиэттээх бастакы тургутуута буолла. Манна сүүрбэ учууталы аудиторияҕа биир-биир киллэрэн, ыйытыылардаах кэмбиэрдэри талан ылар уонна сэттэ мүнүүтэ иһигэр дьүүллүүр сүбэҕэ хоруйдуур, быһаарар. Ыйытыылар үөрэхтээһин бэлиитикэтиттэн саҕалаан, оҕо үөрэххэ баҕатын күүһүрдүү ньымаларыгар, төрөппүтү кытта сыһыаҥҥа тиийэ баар. Ону таһынан учуутал киһи уһуйааччы быһыытынан уратытын арыйар ис хоһоонноохтор. Маннык эриирдээх-мускуурдаах ыйытыыларга хоруйдаан, учуутал толкуйа, уопсай билиитэ-көрүүтэ, идэтин төһө баһылаабыта көстөр. Саха Республикатын бырабыыталыстыбата уонна уопсастыбаннаһа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар бары өттүнэн күүстээх өйөбүлү оҥорор. Ол курдук, Чурапчы улууһугар дьиэ кэргэҥҥэ элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ Ыал саргыта бырайыак иитинэн өй-санаа, уйулҕа туругун бөҕөргөтөр сыаллаах анал хос арыллан үлэтин саҕалаата. Манна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ 5 күннээх массаж өҥөтүнэн туһанан доруобуйаларын тупсарынар кыахтаннылар. Маны таһынан уйулҕа туругун бөҕөргөтөр анал хоско психологы кытта ситимнээхтик үлэлэһиэхтэрэ. Бу хасарыларыгар биһиги үлэһиттэрбит сорудах ылан, бу күһүн бырайыак суруйан улуус дьаһалтата 300 тыһыынчанын өйөөн Соҕуруу Тюмень куораттан Чурапчы улууһугар бастакы ФХО компания БМ диэн ааттаах биоэнергетическай массажеры сакаастаан үлэҕэ киллэрдибит. Бу массажер 10 илии массааһын солбуйар бир сеанса. Манна китайскай массаж техникатынан оҥоһуллар, хондроз, сколиоз ыарыыларга көмө буолар. Аҕа дойду дьоруойдарын күнүгэр Бүлүү куоратын уопсастыбаннаһа Ийэ дойду көмүскэлигэр турбут хорсун буойуттарга сүгүрүйэн, махтанан туран, үс дьоруой итиэннэ байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын бааматынньыктарыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Ону сэргэ бу күн Гаврил Чиряев аатынан Бүлүү куорат маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар Дьоруой паартата арылынна. Ол курдук оскуола выпускниктара анал байыаннай дьайыы толоонугар сырдык тыыннарын толук уурбут Максим Егоров итиэннэ Алексей Иванов хорсун быһыыларын үүнэр көлүөнэ ыччакка холобур буоллун диэн итиэннэ кинилэр сырдык ааттарын үйэтитэн оскуола коллектива, буойуттар төрөппүттэрэ, аймах билэ дьоно бу бүтүн дойду үрдүнэн ыытыллар аахсыйаҕа кыттыстылар. Слово предоставляет. Иә, Украина халлааны биһи халлаамы курдук буолбатах бит диэтэ. Ону мин соһуйдум хайдах атын буолуой халлаан халлаантын дьиэппэр уох ийэ олох атын. Украина халлаана сүрдээх үрдүк эбит биһи халлааммытыттан уонна сулустара бачымах курдук эбиттэр диэбитэ. Уонна сүрдээх өҥ буордаах эбит диэн ону сөҕөрө киһи тугу даҕаны бырах ол барыта үүнэр дойдута дииллэрэ чахчы эбит диэбитэ. Парта герой диэн арыйбыттарыгар кэлэн турабын. Ити сүрдээх миэхэ үөрүүлээх, долгутуулаах уонна эмиэ да хомолтолоох диэбит курдук оҕом тыыннааҕа эбитэ буоллар да хартыынатын буолуо этэ буоллаҕа. Ол гынан баран оҕом аата маннык туох үйэтитиллибитигэр олус үчүгэй. Саха сиригэр Саҥа дьыллааҕы тыыннаах харыйа уонна бэс атыыта саҕаланыы бу туһунан экология министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Ол курдук сарсыҥҥыттан Якутлесресурс баазатыгар Саҥа дьыллааҕы мастары атыылыахтара. Буоларын курдук ассортимент икки араастаах бэс уонна харыйа. Сыаната тыһыынча сэттэ мөһөөхтөн икки аҥар тыһыынча солкуобайга тиийэ. Балтараа миэтэрэҕэ диэри үрдүктээх харыйа икки тыһыынча, оттон икки миэтэрэлээх икки тыһыынча үс мөһөөх солкуобай. Тэтиҥ маһы этэр буоллахха, кырата тыһыынча сэттэ мөһөөх солкуобай, икки миэтэрэҕэ диэри икки тыһыынча уонна онтон үрдүк мас сыаната икки тыһыынча үс мөһөөххө тэҥ. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Сахабыт сирин сойбот сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан көрүҥ диэн эһиэхэ бэйэбит ыҥырыыбытын тиэрдэбит Ньургуйаана. Дьэ бу сарсыарда хас биирдии дьон-сэргэ уһуктан баран үөрэ-көтө бу күҥҥэ үктэнэригэр эрчимнээх сылдьарыгар киниэхэ туох нааданый? Биллэн турар, сарсыардааҥы аһылык наада. Төһө кыалларынан биһиги битэмииннээхтик аһаатахпытына, чөл уонна чэгиэн сылдьабыт. Билигин биһиги Амтан рубриканы көрүөхпүт, онно олус түргэнник уонна минньигэстик оҕуруот аһыттан баах оҥоруохтара. Көрүөххэ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирин олохтоохторо. Мин аатым Амосова Екатерина. Билигин биһиги сарсыардааҥҥы аһылыкка сөптөөх оҕуруот аһыттан уонна глютена суох бурдуктан вафля астаан көрүөхпүт. Бастакыннан биһиэхэ наада буолар биир сымыыт. Ыстакаан улахан аҥаарынан аһытыллыбыт үүтү кытта буккуйабыт. Тиэстэбитин буккуйабыт. Бу тоҕо аһатыллыбыт үүтү туттабыт диир буоллаххытына, аһатыллыбыт үү үүт үчүгэйдик үлүннэрэр, ол иһин биһи вафлябыт сымнаҕас буолан тахсыаҕа. Биир чайнай ложка разрыхлитель эбэбит уонна буккуйабыт. Онтон бу маннык биир ыстакаан глютена суох бурдук ылабыт уонна бу манна эбэбит. Боростуой бурдуктан уратыта диэн кини буоллаҕына клея суох. Бу хойуу соҕус буолар. Онно бу манна ыламмыт бу моркуоппутун, шпинаппытын буккуйабыт. Моркуоп суога тахсан тиэстэбитин сымнатыаҕа. Уулларыллыбыт ынах арыытын эбэбит. Бу маннык Ханнык баҕара оҕуруот аһыттан астыахха моркуоп, кабачок, шпинат, брокколи ханныгы сөбүлүүргүтүн барытын угуоххутун сөп. Онтон бу маннык теркаламмыт сыыр эбэбит. Сыырын буоллаҕына миэхэ 100 грамм этэ, эһиги элбэх сыыры сөбүлүүгүт дуу, аҕыйах сыыры сөбүлүүгүт дуу, оччону кутуоххутун сөп. Перестиибит. Бу эмиэ бээҕит хайдах сөбүлүүргүтүнэн буолар уонна туустуубут. Миэхэ бу морская соль диэн бу маннык ыламмыт эбэбит. Буккуйабыт. Биир чеснок эбэбит. Бу чеснок наһаа үчүгэй амтан уонна сыт биэрэр. Тестэбит бэлэм буолла. Вафельницабыт сылыйда. Маннык арыйабыт уонна тиэстэбитин манна кутабыт. Вафлябыт буста. Хостуубут. Бу маннык наһаа минньигэс сыттаах, сып-сымнаҕас вафлялар буолан тахсаллар. Бу сойор бириэмэтигэр биһиги билигин вафлябыт начыынын бэлэмниэхпит. Биһиэхэ наада буолар бу творожный сыр, чеснок, от уонна кыһыл балык буккуйабыт. Биир чесногу ыламмыт маннык ыгабыт. Бу готовый смесь руккола, шпинат, маннык ыламмыт быһабыт. Сыры, чесногу оппутун ыламмыт, барытын маннык буккуйабыт. Бу маннык буолла, сойдо, вафлябыт сойдо уонна маннык ыламмыт биһэбит. Уурдубут уонна эрдэ бэлэмнэммит маннык кыһыл балыгынан киэргэтэн биэрэбит. Вафлябыт олус түргэнник бэлэм буолла. Бу маны хасырдааҥҥы аһылыкка сиэххэ сөп. Оҕолор эмиэ наһаа сөбүлүүллэр. Ким ханнык оҕуруот аһын сөбүлүүр, олонон оҥоруохпутун сөп. Моркуоп, кабачок, сөбүөкүлэ, брокколи, тугу сөбүлээбиккитин барытын ууруоххутун сөп. Үрдүгэр курусса этин, атын балыгы да ууруоххутун сөп. Минньигэстик аһаан, көрсүөххэ диэри. Вай, олох киһи көрө туран ити баахыланы сиэн баҕарда. Бэйэм балыгы сүрдээх сэргиир киһибин сөп. Чуолаан кыһыл балыгы. Онуоха маннык курдук кырдьык идиэйэлэр биһиэхэ амтан рубрикаҕа тахсаллара олус кэрэхсэбиллээх. Аха, уонна хас сарсыарда аайы бу сымыыт уонна бутерброд эрэ аһынан муҥурдаммаккабыт, бу курдук рациоммутун биһиги араастаан уларытаммыт, саҥаттан саҥа рецептэринэн сонун астары аһыахпытын сөп. Оннук. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Ыраах тэйимэҥ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Сайаҕа сарсыарданан өссө төгүл бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит. Онтон биһиги биэриибитин салгыыбыт уонна бу чааска кэрэспэндьиэннэрбит матырыйаалларыгар киириэххэ. Ол курдук бу күннэргэ Чурапчы улууһун Хадаар нэһилиэгин оскуолата тэриллибитэ 110 сылын бэлиэтээтэ. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай кэпсиэҕэ. Аҕа дойду Улуу сэриитин биэс бойобуой уордьаннарын кавалера Семен Дмитриевич Флегонтов аатынан Чурапчы Хадаарын оскуолата төрүттэммитэ үбүлүөйдээх 110 сыла үөрүүлээхтик бэлиэтэннэ. Бүөм сиргэ олорор тоҕус герой ийэлээх халыҥ хадаардар төрүт дьарыктарын тыа сирин үлэтин, сүөһү-сылгы иитиитин өрө туталлар, эдэр эрчимнээх үлэһиттэрдээх агрооскуола аҕыс ыанар ынаҕы көрөн-истэн көдьүүстээхтик үлэлиир, өрөспүүбүлүкэ куоталаһыыларыгар инники күөҥҥэ сылдьаллар. Таһымнарын тутаннар, уровеннарын, сүөһүлэрин аччаппаккалар, өссө эбэннэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онуттан бу күҥҥэ биһиги Иннокентий Дмитриевич Ксенофонта, Павел Николаевич Игнатьев, Радомир Николаевич Ксенофонта, Лариса Николаевна Ноева, Николай Петрович Сафронов. Ити, ити курдук улахан баһынайдарбытын онтон киэн туттабыт. Улуус биир кырдьаҕас оскуолата оҕолору үөрэтиигэ уонна иитиигэ дириҥ историялаах оскуола бастакы кылаата Уорха бөһүөлэгэр ууруллубута оҕолор спордунан дьарыктаналларыгар улахан болҕомто ууруллар. Биһиги оскуолабыт Чурапчы улууһугар, республикаҕа, Россияҕа да, Россияҕа да диэтэхпинэ биллэр-көстөр оскуола буолар. Биир ты уһук оскуолата диэтэххинэ спорт хамсааһына олус күүскэ олорон хаалбыт. Ону таһынан биһиги үлэһиттэрбит, эдэр ыччаттарбыт, нэһилиэнньэ олохтоохторо. Бары спорду өрө туппут нэһилиэк диэтэхпинэ эмиэ сыспаппын. Хадаардар улуус комплекснай спартакиадаларыгар бастыыллар, ордук волейболу сөбүлүүллэр, күүскэ дьарыктаналлар, өрөспүүбүлүкэ тиийэ ситиһиилэрдээхтэр. Чурапчы улууһун сборнай хамаандатыгар хүбэтэн таха сыл оонньоотум. Билигин даҕаны холоро бэтэрээннэргэ эмиэ оонньуубун. Эдэрдэрбин эмиэ угуйабын, нэһилиэгим хамаандатын эмиэ угуйа сылдьабын. Бэйэм ылата волейболу доҕор оҥостоммун билиҥҥи бу турукка кэллим диэхпин баҕарабын. Спорду кытта доҕордоһоммун, чөл олоҕу кытта доҕордоһоммун билигин бу бэйэм эмиэ олохпун физкультура спорка анааммын үлэлии төрөөбүт оскуолабар, үөрэммит оскуолабар үлэлии-хамсыы сылдьабын. Тустуу секцията баар, мас тардыһыы секцията, легкая атлетика, волейбол, дьэ ол оннук оннук көрүннэрэн дьарыктанабыт. Оҕолорбут үрдээҕин оннум российскай турнирдарга, турнирдарга легкая атлетикаҕа, мас тардыһыытыгар Россия чемпион оҕолор бааллар. Бу хатар кыра нэһилиэктэн сүрдээх үчүгэй ситиһиилэр тахсыбыттара. Волейболга оонньоон эмиэ бу былырыыҥҥа дылы высшей лигаҕа Хатарбыт нэһилиэгин ыччаттара высшей лигаҕа кытта киирэн оонньообуттара. Хадар нэһилиэгиттэн оройуон улуус спордун биэс киһи салайбыта Чурапчы спорт туонатынан буоларыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрсибиттэрэ. Хадар ыччаттара мас тардыһыытыгар Бу Николаев Леонид Николаевич диэн эмиэ Саха Республикатыгар биллэр үчүгэй тренер бар. Ыччаттара бу Хадар нэһилиэгиттэн бу оскуолаттан эрэ ыччаттары таһаартаан Россия таһымыгар тиийэ чемпион буоланнар үчүгэй ситиһиилээхтэр. Ону таһынан легкая атлетикаҕа, чэпчэки атлетикаҕа Григорий Михайлович Елисеев диэн бу хаҥа таххан эрэр тренер бар. Легкая атлетикаҕа 57 оҕону дьарыктыыр билигин. Онтон 37-тэ действующие спортсменнар. Кини хаамай үчүгэй результата диэн, оттон кини ииппит оҕолоро быйыл Дальний Восток чемпионнара, Всероссийскай турнир күрэхтэһиилэр чемпионнара уонна Манчаарыга икки мэтээллээхтэр. Физкультура учуутала Реворий Михайлович Елисеев оскуола биэн сэттэ оҕотун сүүрүүнэн дьарыктыыр, бастыҥ иитиллээччилэрэ Россияҕа тиийэ бастыыллар. Бэйэм спордунан эмиэ дьарыктаммыт буоламмын оҕолорго холобур буоламмын Сүүрэн даҕаны, тардынан даҕаны, оттон бэйэбин маннык көрдөрө сатыыбын, угуйа сатааһын диэн буолар былаа дии. Оҕолор син биир ону көрөннөр үтүктэллэр, эккирэтэ сатыыллар. Куруук наар үчүгэйи кэпсии сылдьаҕын оҕолорго. Оччоҕуна оннук үчүгэй ситиһии результат кэлэр эбит диэн санааҕа кэллим. Сарсыарда бу алта аҥаар чаастан хас да сылы быһа оннук Алта аҥаарга эһэттэҕэ күн аайы оннук кэлин үлэлиир этим. Хадаардар биир дойдулаахтара Прогресс тутуу тэрилтэтин генеральнай директора, Дыгын оонньууларын сүрүн үбүлээччитэ, Саха сиригэр үгүс социальнай тутуулары ыытан Саха сирин үтүөлээх уонна бочуоттаах тутааччыта Алексей Семенович Пинигин тыа сирин нэһилиэнньэтин олоҕо-дьаһаҕа тупсарын, сайдарын туһугар тутуулары ыытар, ол иһигэр Хадаарга культурно-спортивнай комплексы бырайыактаабыта, Билигин саҥа кулууп баар буоларыгар үлэлэһэр. Тыа сирин аҕыйах ахсааннаах оҕолордоох кыра оскуола үөрэх, иитии бары хайысхаларыгар улууска, өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр үрдүк көрдөрүүлэрдээх Хадаар оскуолатын үбүлүөйдээх 110 сааһын бэлиэтээһин инники үүнүүнү сайдыыны түстээтэ. Онон Хадаар нэһилиэгин олохтоохторун биһиги эҕэрдэлиибит. Маннык курдук үөрүүлээх, көтүүлээх түгэннэр өссө даҕаны үксүү турдуннар диэн баҕарабыт. Уонтан тахса сыл ынараа өттүгэр билигин төннөн ылыаххайын күөх экраны холбоотоххо Саҥа дьыл саҕатыгар чуолаан Ороһооспоҕо наһаа үчүгэй икки сулус диэн, ол эбэтэр Две звезды диэн ааттаах телепроект дьону-сэргэни түмээччи. Уонна хаһан даҕаны ыллаабаттаах, сыанаҕа тахсыбаттаах дьон сахабыт эстрадатын сулустарын кытта бииргэ тахсаннар ыллам ырыа кэрэтин, сүмэтин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэннэр бэйэлэрэ даҕаны улахан дуоһуйууну ылааччылар. Онуоха күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн үөрүүлээх сонуннаах турабыт. Ол курдук «Две звезды» бырайыак быйыл саҥалыы тыннанан эһиэхэ күөх экраҥҥа көстүөҕэ. Дьэ тохсунньу сэттис күнүгэр Саха бриллиантовай циркэтигэр 47 чаастан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньата тэрийэн ыытар «Две звезды» телепроегар бука барыгытын ыҥырабыт. Соһуччу нүөмэрдэр, бастыҥтан бастыҥ дуэттар, ылбаҕай ырыа добун түһүлгэтэ эһиэхэ анаан ананыаҕа. Билиэттэри атыыга тахсан тураллар. Ол курдук эһиги өскөтүн сэҥээрбит эбит буоллаххытына билиэттэри ыла охсун. Саха концерт сайтыгар итиэннэ опера уонна балет театр, киин кинотеатр, Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин уонна Саха циркэтин кассаларыгар атыланаллар. Билсэ төлөпүөҥҥүт 8924 463 24 14 нүөмэр. Оттон билигин күндү көрөөччүлэрбит болҕойуохха «Две звезды» телепроект иккис сезонун кыайыылаахтарын Туяра Харитонова уонна Далаана ырыаларын санаан ылыаххайыҥ, көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Дойдубуттан сэбирдэх буоламмын тэлэһийэ көттүм, көттүм Чэбдик тыллыны көччүйэ күөрэйдим Элбэх сири көрөрү билэри Дьоламтана сүмэһин утаҕа Өйбүн санаабын барбахытыйда Төлө барбыт эмискэ тыллартан арыллабын Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын Дьэҥкир дьолбун тоҥсоҕо диэммин эрэнэбин Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын Сырдык санаа уйатын оҥостон дьоллонобун Кэрэмэн да килбик көстүүнү киэргэтэҕин симэн алҕан Миинэн кэлбит бороҥа түрдүттэн дьоһуннаахтык кэлэҥҥин көрүстүн Дьоламтана сүмэһин утаҕа Өйбүн санаабын барбахытыйда Төлө барбыт эмискэ тыллартан арыллабын Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын Дьэҥкир дьолбун тоҕон суоҕа диэммин эрэнэбин Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын Сырдык санаа уйатын оҥостон дьоллонобун Дьолумтана сүмэһин утаҕа Өйбүн санаабын барбахытыйда Төлө барбыт эмискэ тыллартан арыллабын Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын Дьэҥкир дьолбун тоҕон суоҕа диэммин эрэнэбин Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын Сырдык санаа уйатын оҥостон дьоллонобун Дьолумтана сүмэһин утаҕа Өйбүн санаабын барбахтыйда Төлө барбыт эмискэ тыллартан арыллабын Туяра Харитонова и Далана! Браво! Наһаа үчүгэй дуэт буолан тахсыбыта. Мин онно оччолорго оҕо этим, онно көрө-көрөбүн наһаа үөрбүтүм. Бэйэм ыллыахпын баҕарбытым бу кэнниттэн. Сөп, дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, ахсынньы 12 күнүгэр Саха бриллиантовай циркэтигэр киэһэ 7 чаастан Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Алексеев салайар Дайар сахалар устуудьуйа бастыҥтан бастыҥ ырыаһыттарын кыттыылаах наһаа үчүгэй түһүлгэ төрүттэнээри турар Дайар сахалар көтөр кэм диэн ааттаах кэнсиэр. Дьэ, бу кэнсиэркэ биһиги эһиэхэ икки билиэти оонньотобут. Болҕойуохха, ол курдук билигин эһиэхэ биир хаартысканы көрдөрөбүт. Бу хаартысканы көрөбүт уонна кимин таайыаххытын наада. Бу чэпчэтии биэрэр буоллахха Аркадий Алексеев айар үлэтигэр сыһыаннаах киһи уонна дьэ туох сыһыаннааҕын таайдаххытына наһаа үчүгэйдик бу киһи аатын биһиэхэ суруйан ыытаарыҥ. Оччоҕуна бастакынан хоруйдаабыт киһиэхэ 12 чыһылаҕа буолар кэнсиэркэ биһиги икки билиэти буор босхо бэлэх быһыытынан уунуохпут күндү Онон кытаатыҥ бу көстөр нүөмэргэ кытаатаҥҥыт бастакыннан ыыта охсуҥ. Кайылааҕы кытта биһиги быһа пиргэ холбонуохпут, онтон билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн сонуннары көрөн баран ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт. Бииргэ буоларын хары сиргэ халбарыйымаҥ. Сонну салгыбын үтүө сарданан. 2025 сылга 198 тыһынчаттан тахса киһи босхо минэн томунан хааччылынна. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министрэ Лена Афанасьева уопсастыбаннай балаатаҕа тэриллибит төгүрүк остуолга иһитиннэрдэ. Бу сыыппара өрөспүүбүлүкэ нэһилиэнньэтин уопсай ахсаанын 19 бырыһыаныгар тэҥ. Итинтэн 70 тыһыынчаттан тахса киһи эминэн хааччыллыыга федеральнай чэпчэтиинэн туһанар. 64 бырыһыана эминэн ылар, оттон 36 бырыһыана харчынан ылан эми бэйэтэ атыылаһар. Тустаах боппуруоһу үбүлээһиҥҥэ бырабыыталыстыба тохтоло суох үлэни ыытар, кэлэр сылга үбүлээһин эбиллэрэ былааннанар. Киин куоракка биллэр хирург, медицина билимин кандидата, өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһаҕа кылаабынай бырааһынан үлэлээбит Николай Васильев кинигэтэ сүрэхтэннэ. Кини новатор, салайааччы быһыытынан биллэр. Николай Васильев көҕүлээһининэн клиническэй эпидемиология уонна медэкспертиза кабинеттара арыллыбыттара. Онон бу кинигэ өр сыллардааҕы үлэ кэрчигин өйдөбүнньүгэ буолла. Манна кини чугас дьоно, бииргэ үлэлээбит кэллиэгэлэрэ ахтыы суруйдулар, хаартыскалар эмиэ бааллар. Биһи үлэлиирбит тухары бу саҥа отделениены Николаевич поддержкалаан, туох эрэ саҥа методикалары киллэрэргэ, саҥа эмтэри киллэрэргэ, бу особенно кэнники высокие медицинские технологии диэн рамкатынан дьэ ыараханыылаах эмтэринэн ыарыһахтарбытын наһаа үчүгэй революционнай эмтэринэн эмтииргэ онну поддержкалаан ыарыһахтар проблемаларын өйдөөн бу хааччыйар буолан биһи холобур оннук үрдүк технологиялары туһанан дьону үчүгэй турукка киллэрдэхпит. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сахаттан бастакы академик Владимир Ларионов аатынан инникигэ хардыы научнай-практическай конференция Майаҕа уопсайа үс оскуоланан ыытылынна. Отутус муниципальнай түһүмэххэ 304 тахса эдэр чинчийээччи 21 секциянан кыттыыны ылла. Үөрэнээччилэр научнай үлэлэрин улуус оскуолаларын учууталлара, педагогтар, социальнай партнердар, өрөспүүбүлүкэ тутаах учуонайдара, кандидаттар, доценнар, уопсайа 65 эксперт сыаналаата. Бары кыттааччылар туоһу суруктары туттулар, оттон кыайыылаахтар уонна призердар анал дипломнарынан бэлиэтэннилэр. Оҕолор дакылааттара үрдээх үчүгэй, интэриэһинэй. Оҕолор билигин ити дьону барытын долгутар, нуучалыы эттэххэ глобальное потепление климата. Ити хайысха оҕолор үлэлэрэ элбэх эбит. Уонна өссө интэриэһинэй диэн оҕолор ханнык бу биһиги условиябытыгар тыйыс условиябытыгар ханнык материалтан ханнык үтүлүгү тигиэххэ сөбүй ханнык үтүлүк ордук биһиги условиятыгар барсары диэн ханнык материалтан оннугу эмиэ чинчийиилэр бааллар. Айыы кыһата национальнай гимназияҕа оскуола көҕүлээһининэн бюджет күрэҕин кыайыылаахтара күөн көрүстүлэр. Граҥҥа тиксибит гимназия үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин бырайыактарын билиһиннэрдилэр. Ол курдук Аҕа дойду сэриитин уонна анал байыаннай дьайыы дьоруойдарын аатын үйэтитиигэ анаммыт үлэлэр бастыҥнар ортолоругар киирэн, 300 тыһыынчаҕа тиийэ үбүнэн өйөбүлү ылла. Санатан эттэххэ, куонкуруска Саха сирин 12 оройуонуттан 67 сайаапка киирбитэ, итинтэн 24 бырайыак кыайыылаах тахсыбыта. Бешки проектный школьное бюджетированиеға алтыс класстан кыттабыт. Алтыс класска проекта этибит сайт История Якутии диэн билигин да үлэлиир. Ол сайпыт ол кытта биһи жайдааппыт. Оскуолаҕа оскуолаҕа оскуола үчүгэй буолуутугар кыттыылыахпытын сөбүн биһи өйдөөбүппүт. Ол сэттис класска айан дьарык диэн проект оҥоробут. Айан дьарык диэн проекпыт иккис этээспитигэр турар. Өрөспүүбүлүкэҕэ Земский тренер программа кыттыылаахтарын талыы түмүктэннэ, физическэй култуура уонна спорт эйгэтигэр үс исписэлииһи таллылар. Көҕүлээһин уопуттаах исписэлиистэри кыра нэһилиэнньэлээх пууннарга сыһыарыыга, спортивнай инфраструктураны сайыннарыыга төһүү буолуо. 5000 нэһилиэнньэлээх пууннарга үлэлии барбыт дьон 2 мөлүйүөн солкуобай кэлим төлөбүрү ылыахтара. Бу миэрэ өрөспүүбүлүкэҕэ физическэй култуура сайдыытын өйөөһүҥҥэ туһуланар. Күстээхтик үлэлиибин диэн билэбин, күстээхтик үлэлиэм дьаһаныбын. Уонна инникибэр маннык элбэх сыалы былааны туруораммын ситиһиэм диэн саныыбын. Оттон маннык армияттан кэлэн баран биир көрөр былаам дьэ туох үлэтэ баарын, миэхэ сөптөөҕүн. Ону бастаан тренерский деятельность һэн биир ылынабын билэр этим. Бэйэм көҥүл тустууга маастарбын. Уонна улахан то эти спорт маастарын ылбытым, күрэхтэһиилэри кэлбитим, республиканский турниры хапсаайга, тустууга киирсэн кэлэр этим. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник ситиһиилээх үлэ-үөрэх күнүн. Өссө төгүл сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта эһигини көрсөр. Бу Уус Алдан улууһа кырдьык тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр биир бастыҥ көрдөрүүлээх сиринэн-уотунан буолар уонна сылгы сүөһү иитиллэр, бурдук ыһыллар үлэтинэн бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн аатырар диэн этиэххэ наада. Ахсынньы 18 күнүгэр Уус Алдан улууһугар Бороҕоҥҥо киэҥ ыҥырыылаах тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин пуорума ыытыллаары турар. Ол сиэринэн биһиги кэпсэтиигэ ыалдьыттары ыҥырдыбыт. Билсиэххэйиҥ, Уус Алдан улууһун тыа хаһаайыстыбатын салалтатын начальнигын эбээһинэһин толорооччу Артем Сивцев уонна бурдугу ыһыынан дьарыктанар хаһаайыстыба салайааччыта Дмитрий Илларионов. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, Артем Николаевич ыйтан хаҕылыахха Уус Алдан улууһугар бэйэҕит улуускутугар уопсайынан тыа хаһаайыстыбатын үлэтэ хайдах бара турарый уонна буолаары турар форум туһунан эмиэ сырдатыахха. Та кыратык кэпсээн аһардахха, Уус Алдан улууһа кырдьык тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Биһиги улууспутугар уопсайа 154 хаһаайыстыба баар, онтон иккитэ хааччахтаммыт тэрилтэ уонна үс заготовителлаахпыт. Тыа хаһаайыстыбабытыгар кыратык аһардан кэпсиир буоллахпытына, быйыл оппут былаана олус үчүгэй. Оппут былаанын барытын ситистибит. Үүнээйибит, оҕуруоппут былааннарын эмиэ күүскэ толордубут. Онон Уус Алдан туохха именно от өттүтүгэр, кормовой базабытыгар олох үчүгэйдик олоробут диэххэ наада. Оннуттан үпү былаана быйыл 2009 буоллаҕына, биһиги бу күҥҥэ 99% ситэн олоробут. Оннуттан үпү былаанын бу хаҥа дьыл бүтүөр толоруохтаахпыт. Оннуттан туох форум туһунан кырата кырдатан ааһыам. Биһиэхэ бу оттон декабрь уҥаһатта чыһылатыгар улахан форум буолаары турар улууспут иһинэн. Онуттан манна көҕүлээһиммит Баһылай Петрович Алексеев улууспут аҕа баһылыга буолар. Онуттан кини күүскэ туруоран, оттон хайаатар даҕаны улууспутугар маннык форум тэриллиэхтээх диэммит олох сөптөөх толкуй. Тоҕо улууспутугар бастакы форуммут буолар. Онуттан дьоммутун ыҥырталааммыт ирэ-хоро кэпсэтэн икки хайысханан үлэ барыахтаах. Именно растениеводство уонна животноводство переработка. Онно олороммут кэлэр сылбытын торумнаһыахтаахпыт. Оннуттан онно ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт Минсельхозтан буолуохтара, НСХ буолуо, чинчийэр туох үөрэхтээһин, оннуттан бэйэбит испититтэн баар буолуохтара. Оннуттан улууспут тыатын хаһаайыстыбатын тула сайдыы өттүтүгэр кэпсэтии буолуохтаах. Улуус иһинэн буолар. Улуус иһинэн буолар, аха. Дьэ, уонна Дмитрий Васильевич, эн бурдугу ыһыыннан дьарыктаммытыҥ син балай эмэ кэм ааспыт эбит уонна кэккэ ситиһиилэрдээх эбиккин дии. Дьэ, бэйэҥ үлэҥ-хамнаһыҥ туһунан баһаалыста билиһиннэр эрэ көрөөччүлэргэ. Үтүө күнүнэн күөҕэ кырааны көрөөччүлэр. Мен отон бу сопхуос ыһыллыытын саҕаттан аҕалаан, 93 сылтан саҕалаан, 14 гектартан ыһыыбыт иэнин саҕалаабыппыт. Оччолорго тэҥҥэ дылы үлэлиир үлэҕэ сөптөөх техника уһуоҕа, сөптөөх сир оҥорор оборудование уһуоҕа моһуохтуур этэ. Онтон уота элбэх сыл ааста, ону биир да ыһылы көтүппэккэбит күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы. 210 гектарга кормовой ыһыыныһабыт уонна 447 гектарга зерновой ыһыылаахпыт. Биһи бэйэбит основной сыалбыт сорукпут диэн үлэбит ис хоһооно республика иһигэр ыһыы сиэмэтин тарҕатыынан дьарыктанабыт, оннук же үлэлэһэбит. Бу 2012 сылтан тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун кытта ыкса сибээстээхтик үлэлээммит, кинилэр бэйэбит учуонайдарбыт оҥорон таһаарбыт местнай районированный сорт сиэмэлэрин республика иһигэр тарҕатабыт. Ити Уус Алдан ханнык нэһилиэгэр? Мин Уус Алдан Дүпсүн. Дүпсүҥҥүн дьэ. Хэп оттон Уус Алдан улууһа бурдук үүннэрэр хаһаайыстыбаларыгар саамай оттон биир бастыҥнар кэккэлэригэр киирэрди. Онуоха даҕаны этэрэ буолуо эһигиэхэ бу аан дойду үрдүнэн Мүрү алааһа саамай улахан алаас Уус Алдаҥҥа баар диэммит билэбит. Ол оттон Дмитрий Васильевич эн бэйэн бу саамай табыллан үлэлээбит кэмнэргиттэн ахтан санаан аастахха уонна элбэхтэн аҕыйаҕын холобурдаата эттэххэ хайдах? Итиннэ те бу иһин отуттан тахха хыстата үллээппит тухары киһи бу кылгас кэмҥэ эмискэччи барытын тоҕо хоро кыйан этэ охсубаккын гынан баран биһи бу үлэлии кэмнэрбитигэр иһин биир бастатан туран аҕам Василий Макарович Илларионов биһиэхэ сопхуоска бригадиринэн үлэлээбитэ. Кини өтө сүрдээх тыллаах өстөөх буолан биһи кинини оҕо сылдьан батыһа сылдьаммыт үлэҕэ хамнаска киниттэн саҕалаан үөрэнэн киирэн барбыт дьоммут. Ол иһин булаана бу үлэҕэ уонна олоххо аҕа оруола диэн сүрдээх улахан суолталаах. Ол иһин ити киһи бу хас биирдии киһи бэйэтин оҕотун үөрэтэн такайан таһаарар буоллаҕына дьонтон сэргэттэн итэҕэс сылдьыбатын кини сөптөөхтүк үчүгэйдик үлэлээтин диэн үөрэтэн такайан таһаараллар. Хэптэ ол курдук биһи үлэлээн мин бу баччааҥҥы үлэлии кэмитиэ бу нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ бэйэбиттэн даҕа хаастаах дьоннор чуолаан итиннэ Иннокентий Петрович Соловьеву да ахтан ааһыахпын сөп кини этэргэ дылы биһи үлэлии кэмнэрбитигэр дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ сүрдээх үчүгэй үтүө холобурдары премьердэри көрдөрбүт киһи буолар. Хэптэ итинник этэ бу Ыл даҕаны үллээн киирэн барарга иһин биир кэккэ ыарахаттар түбүктэр элбэх буолаллар. Онно это бэйэм аҕабыттан да ылан көрдөхпүнэ, хаһан даҕаны үлэлии сылдьан айка-дьойко ылайдым-элэйдим диэн тыл олох туттара буолар. Ол иһин булаҕына бу инникитин даҕаны хаһаайыстыба тэринэн үлэлиэн баҕалаах эдэр ыччаттарга эмиэ ити кэккэ түбүктэри кыһалҕалары көрүстэххитинэ хаһан даҕаны онтон толлубат буолун диэхпин баҕарабын. Эптэ даҕаны киһи үлэлиир кэмнэригэр итинник араас элбэх булааччы, быста-быста салҕанааһын, техника, сельхоз оборудование дьанааһыны биир таххан кэлэ Ол иһин буолан ити дьин тириһинэй буолла диэн буолуохтаах үлэлии дьин. Ол иһин буолан ити үлэ ис хоһоонноохтук баран иһэр. Онно бу үлээппит тухары элбэх сыл бастакытын эрэ республика иһигэр ыһыы сиэмэтин тарҕатар буолбатахпыт. Это биһиэхэ иһин үллэспиппит ыраатта. Элбэх улуустары кытта үллэспиппит буо. Уоннатан хаамыйтан баҕара баҕанаабыт бытыыһыгар ардахтааһын боппуруоһу диэхпин баҕарабын. Эптэ хаамый үчүгэй табыгастаах үчүгэй үлэлээбит кэмдэрим барыта ардахтан сибээстээх буолаллар этэ. Эптэ айылҕа биһиэхэ үрдүттэн көмөлөһөн ардаатаҕына оччоҕуна биһэ сүрдээх үчүгэй урожайылар этибит. Оннотон бу бэйэбит Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ити үрдээх үчүгэйдик үлэлэһэннэр сайыҥҥы өттүтүгэр искусственнай ардахтааһыны тэрийэллэрэ эмиэ сүрдээх наадалаах уонна үчүгэй диэн этиэхпин баҕарабын. Ити бастатан туран именно бу биһиэхэ бааһынанан эрэ дьарыктанан олорор дьон буолбакка туох баар оҕуруотчуттарга ону таһынан сүөһү сылгы иитээччилэргэ от-мас үүнэригэр хэптэ ону таһынан сир аһа үүнэригэр хэптэ ити эмиэ барыта сүрдээх охсуула сүрдээх туһалаах буолар диэн этиэхпин баҕарабын уонна ити бу искусственнай ардахтааһыннар баһаардара эмиэ сүрдээҕин тохтотоллор диэхпин баҕарабын онон биһи ардахтааһыҥҥа сүрдээҕин баҕарабыт ардахтаах дьылларга биһиги буолбакка атын сиринэн дьарыктанар дьон бары үөрэбит уоннатан хаамый биир баҕара баҕабыт күһүҥҥү өттүтүгэр эмиэ искусственнай ардахтааһыннары тэрийэллэр эбит буоллааччы. Сыл сыл устата үлэлииргэр эһиил хайдах сыл буоларын это киһи тугунан быһаараҕын дьэ. Күһүн хайдах ардыырыттан онон көрөн быһаар. Биһи үлэбит оннук буолар. Күһүнүн сүрдээх үчүгэй ардахтаах буоллаҕына, сир почва үчүгэйдик нүөл сүйдэҕинэ, туох буолар. Эһиил уже үчүгэй буолар. Өлгөм үүнүү. Биһэ биһэ Быйаҥнаах дьыллар кэлэ турдуннар диэн баҕарабыт. Махтал болуттун Артем Николаевич, Дмитрий Васильевич дьэ буолаары турар форумҥут үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт. Уонна биһиги студиябыт наар мэлдьи күндү ыалдьыт буоларгытыгар эмиэ. ыҥырыа этибит. Махтал. Махтал, күҥҥүт ситиһиилээхтик астын. Онтон ис дьыала министиэристибэтин үлэһиттэрэ ордук тарҕаммыт дьону-сэргэни албынныырга түөкүттэр туһанар сэттэ көрүҥ ньымаларын кэпсээтилэр. Ол иһигэр үп-харчы эйгэтигэр өҥө оҥоруу, инвестициянан харчыны үлүннэрии, счетчиктары уларытыыны уонна чэпчэки сыанаҕа кыбартыыраны куортамҥа биэриини ааттаатылар. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Түгүттэр саамай туттар ньымаларынан бу сылга судаарыстыбаннай өҥөлөр техподдержкалара буолбут. Ол аата нууччалыы судургутук госуслуги техподдержката. Бу маннык түгүттэр аан бастаан араастык албастаан, сиэртибэҕэ сымыһынан кэлбит коду ыйыталлар. Аҕыйах кэминэн киниэхэ судаарыстыбаннай өҥөлөр порталыгар аккаунун алдьаттылар диэн өйдөтөллөр. Дьиҥэр, киһини куттаары эрэ итинник гыналлар. Ол сыалтан СМС-бомберы холбууллар. Сиэртибэ төлөпүөнүгэр микрофинансовай тэрилтэлэртэн сүүһүнэн этиилэр биир кэмҥэ кэлэллэр. Ол көмөтүнэн киһи аккауммун чахчы алдьаттылар диэн өйдүүр уонна мин ааппыттан кредит ылан эрэллэр диэн ыксыыр. Ол кэннэ «Выполнен вход на госуслуги, если это не вы, звоните по номеру» диэн СМС кэлэр. Ыксаабыт киһи сымыйа техподдержкаҕа эрийэр уонна түөкүттэри кытта кэпсэтэр. Ол кэннэ дьиҥнээх техподдержка үлэһитин кытта кэпсэтэбин дии санаан Центробанк, Росфинмониторинг, ФСБ үлэһиттэриттэн кэлбит дьаһаллары барытын толорон харчытын быыһаары түөкүттэргэ ыытар. Сообщениелар барыта мессенджерга кэлэллэр этэ. Били хайдары дьиктирги санаабытым. Ону киһини хайдары куттаан кэспит буоланнар дуу или түүннэр күнүстэри кэпсэттэххэ киһи кыайан токуйдаабат буолан хаалар эбит. Былырыын 11 ый түмүгүнэн миллиардтан тахса соккобой хоромньу тахсыбыт эбит буоллаҕынан, быйыл буоллаҕынан 706 миллиоҥҥа тиийбэт соккобойу бу түөкүттэргэ биэрбиттэр һэп хахайырын олохтоохторо. Ол аата буоллаҕынан 260 кэриэтэ миллионунан кыра дии. Итини көрдөххө буоллаҕынан биһиги дьоммут итэҕэйэллэрэ аччаабыт диэххэ сөп. Саха сирин киберполицията сэрэтэр ханнык да түгэҥҥэ кимҥэ да төлөпүөнүнэн кэлбит коду этимэҥ. Бу эһиги цифровой подпискыт буолар. Өскөтүн эттэххитинэ, илии баттыыгыт. Госуслуги уонна онлайн-бааҥҥа түөкүттэр киирэр кыахтаналлар. Өскөтүн кэлбит коду этэн кэбиспит буоллаххытына, ким да суруйарыгар эбэтэр эрийэригэр итэҕэйимэҥ. Бастаан туран, судаарыстыбаннай өҥөлөр порталгар Госуслуги аккаунтун бирбиэркэлээҥ. Өскөтүн холкутук киирэр буоллаххытына, ол аата алдьамматах. Онтон кыайан киирбэт буоллаххытына, МФЦ-га тиийэн этиҥ. Уонна биири өйдөөҥ, судаарыстыбаннай өҥөлөр техподдержкалара аккаунт алдьатыытын кэтээбэт. Төлөпүөнүнэн эбэтэр интернетинэн, ол иһигэр үлэһиттэринэн эһиэхэ холуобунай дьыала тэрилиннэ диэн куттуур буоллахтарына, 112 нүөмэргэ Саха сирин киберполициятыгар эрийиҥ. Уонна билигин кырдык. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн өссө биир үтүө уонна олус үчүгэй оҕолорго анаан сонуннаах олоробут. Ол курдук ахсынньы уон ахсыс күнүгэр республикабыт киинэ бары театрдарыгар сабыс-саҥа толору кээмэйдээх Тооку ойуулук тахсаары турар. Тооку уонна Чысхаан ойуулугу эһиги оҕолоргутун сиэтэҥҥит бука бары төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр тиийэҥҥит хайаатар даҕаны сырытыннарын диэммит этэбит уонна Тооку уонна Чысхаан ойуулук туһунан биһиги сотору кэминэн эмиэ хассын биэриигэ кэпсэтиэхпит. Оннук, онон кытаатаҥҥыт, дьоммут, сэргэбит, бар дьоммут бу тахсаары турар хартыынаны хайаан даҕаны оҕолоргутугар көрдөрүҥ уонна Тооку ханаалы кытта бииргэ буолуҥ. Онтон дьэ билигин биһиги биир наһаа үчүгэй устууну көрөн ааһыахха, ол кэннэ кэпсиигэ киириэхпит. Бастыҥ уустар уһулуччу оҥоһуктарын быыстапкатыгар Мандар Уус бөлүһүөктүү ойууларынан аарыыга атыы-эргиэн дьаарбаҥкаҕа Дьокуускай куорат үлэ кыбаарталыгар Мандар Уус уһуйааччы, үөрэтээччи, такайааччы дьоһун тэрээһиҥҥэ ахсынньы онус күнүгэр сарсыарда уон чаастан күүтэбит. Кэрэни кэрэхсээҥ, үйэлээҕи сэргээҥ, Мандар Уус алгыс тылын истиҥ! Ол курдук, ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Афанасий Иванович Ноев, Саха Республикатын култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга миниистирэ уонна Айаал Семенович Бурцев Таатта улууһун баһылыга бу сарсыарда биһиэхэ күндү ыалдьыт буолаллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ Мандар Уус биһиги киэн туттар улуу киһибит, сахаларга биир бастыҥ чулуу уолбут, 80 сааһын туолар быйыл. Дьэ киниэхэ анаан үгүс тэрээһиннэр өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыгар буола тураллар. Олортон холобурдаан уонна саамай сүрүннэрин ааттаатахха ханныктарый? Дьэ, быйыл Борис Федорович Неустроев Мандар Уус 80 сааһын биһиги Саха сирин олохтоохторо өрөгөйдөөн туран бэлиэтии сылдьабыт. Кини Кыайыы сылыгар 1945 сыллаахха алтынньы сүүрбэ дьыалатыгар төрөөбүтэ. Уонна дьэ бүгүн Дьокуускай куоракка үлэ квартала сыантырга кластерга дьэ биһиги Мандар Уус кыттыылаах дьэ улахан тэрээһиммитин ыытабыт. Ол курдук Саха Республикатын Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев дьаһайыытынан кини уурааҕынан быйыл анаан-минээн тэрийэр комитет тэриллэн турар. Ону биһиги республикабыт бырабыыталыстыбатын председателэ Кирилл Евгеньевич Бычков салайар уонна 16 араас тэрээһиннэр ыытыллаллар диэн улахан уураах тахсан турар бырабыыталыстыба киэнэ. Ол чэрчитинэн араас тэрээһиннэр ыытылыннылар уонна ыытылла тураллар, ыытыллыахтара диэн этиэххэ наада. Ол курдук дьэ бүгүн бу биһиги Сахабыт сирин олохтоохторун, Дьокуускай куорат олохтоохторун барыгытын үлэ кварталыгар дьэ ыҥырабыт. Бу Труда уулусса бастакы нүөмэрдээх дьиэтигэр уотугар сарсыарда 10 чаастан арыллыыта буолар уонна күнү быһа дьэ биһиги бу Борис Федорович Неустроев Мандар Уус кыттыылаах араас тэрээһиннэр дьэ биһиги иистэнньэҥнэрбит, уустарбыт туох баар дьэ Саха Республикатын норуотун маастардара кэлэннэр дьэ бу Борис Федорович Неустроев үөрэнээччилэрэ, үөлээннээхтэрэ, доҕотторо бары кэлэннэр дьэ уонна бу биир дойдулаахтара кэлэн дьэ араас дьэ биһиги бу оһуорбутун, бичикпитин барытын көрдөрүөхтэрэ. Хайдах кэнники сылларга бу Борис Федорович Неустроев олук уурбут үлэтэ-хамнаһа барыта арыллан, арылхайдык көстүөҕэ диэн биһирэллээхпит. Онон күндү дьоммутун ыҥырабыт диэн этиэххэ наада. Дьэ, Аял Семенович, Борис Федорович Неустроев Мандар Уус эһиги биир дойдулааххыт буолар Таатта улууһун Баайаҕатыттан төрүттээх уонна тус бэйэм оттон бу Баайаҕа сиригэр уотугар бара сылдьаммын кини кыһатыгар хонон турардаахпын, онно бэйэм илиибинэн илэ харахпынан көрөн турардаахпын хайдах курдук улахан үлэни ыыппытын уонна аҥаардас ити моҕол ураһаны даҕаны тутан таһаарбыта дьоҥҥо-сэргэҕэ киһи киэн тутта кэпсиир дьыалата буоллаҕа дии. Дьэ, таатталар бу өрөгөйдөөх сылы хайдах көрүстүгүт уонна инникитин өссө туох былааннанан турар? Борис Федорович Мандар Уус кыдьык биһи сирдьиппит буолар. Биһи убаастааммыт кинини бу өлбөх тэрэһэн ыыттыбыт. Ол кутуоттан бастаатын бастаан баайаҕыттан хаҕаламмыта оскуолаттан. Оннуттан Ытык-Күөлгэ буолбута биир күннээх улахан тэрээһиннэр хас даҕаны хайысханан быыстапкалар икки этээһинэн кинилэр кини уруһуйдаабыт бу философскай диэн уруһуйдарын ырытыыта буолбута. Бу биир оттон саҥа туох буолбута тэрээһин курдук. Онон дьон сэҥээрэ истэн бу хас биирдии уруһуйун ити уруһуйа бэт элбэх уруһуй. Хас биирдии уруһуйа бэйэтэ ис дириҥ ис хоһоонноох ону тула кэпсэтии буолбута. Уонна оттон бу бүгүн улахан тэрээһин буолар. Дьокуускай куоракка өссө да тэрээһиннэр буолар былааннаахтар. Ол курдук онтон кэлэр сылга испэктээкилэ тахсахтаах. Уонна буоллаҕына ыһыаҕа ыытыллахтаах Баайаҕаҕа. Бу Баайаҕаҕа оттон туга төрөөбүт дойдутугар дьон барыта да уус буолла. Ол курдук ахсынньы 12 күнүгэр манна Дьокуускай куоракка Аржаков алта дьиэтигэр 10 чаастан Баайаҕа дьонун-сэргэтин быыстапката уонна маҕал моҕол ураһа туга буолар ураһа туһунан киинэ көстүүтэ буолуоҕа онуота кэлэннэр бу баайаҕа бэт элбэх ыалдьыт кэлэр кэлиэхтэрин баҕарар элбэх киһи баар оттон арыый тэйиччи оҕус ононтон көрүөхтэрин баҕарар буоллахтара бу Аржакова алта дьиэтигэр кэлэннэр көрдүннэр Онтон Тааттаҕа Мандар ууһун кыһата баар диэммит бу эттибит, бэлиэтээтибит. Маныаха Мандар уус 900-тэн тахса ыччаты бу уһаарыыга үөрэппитин билэбит. Бу үлэ билигин хайдах бара турарый? Оскуола кыһата хайдах үлэлиирий? Бу оскуола кыһата саҕаламмыта, төрүттэммитэ 2007 сыллаахтан саҕаланар. Онно өссө эбиитин буоллаҕына бу 11 чыһылаҕа хассын Россия тугугар Россия тахсар бу научно-практическая конференция буолар. Бу саҕалааһын эмиэ оттон баайаатта саҕаламмыта бастаан, онтон республиканскай туохха уровеньҥа тахсыбыта хэбилин буоллаҕына үһүс төгүлүн Россия тугугар ыытыллар. Бу эрдэтигэр буоллаҕына оҕолор кыттар эбит буоллахтарына хассыҥҥы күрэхтэһиигэ студеннар, аспираннар кытталлар буолар. Итини халҕаан этэр буоллахха, быйыл биһиги Борис Федорович Неустроевы Россия таһымыгар таһаардыбыт диэн этиэххэ наада. Ол курдук биһиги уустарбыт бараннар Клинок диэн улахан бу уустар быыстапкаларыгар тиийэн тимир уһаардылар. Уонна дьэ бу сотору кэминэн Мандар Уус туһунан улахан бу Молодая гвардия диэн Россияҕа биллэр, аан дойдуга биллэр книжное издательство бу Олег Сидоров уруйбут кинигэтин бу «Жизнь замечательных людей. Биография продолжается» диэн сериянан дьэ бу кинигэ хахалыы, нууччалыы дьэ биһи көрүөхпүт, истиэхпит. Онон Борис Федорович биһиги бу Россия таһымыгар, аан дойду таһымыгар бу биллэр норуот маастара, бу бөлүһүөк уонна бу биһиги Хахабыт Республикатын биллэр киһитэ Россияҕа эмиэ биллиэхтээх, көстүөхтээх аан дойдуга диэн таһаардыбыт диэн этиэххэ наада. Уонна то Айаал Семенович алгыыр буоллахха эһиил биһиги Сахабыт театра Мандар Ууска бу уустар тустарынан дьэ испиктээкили таһаарыахтаах. Ол, ол ону дьэ ким бэйэтин үөрэнээччитэ биир дойдулааҕа Гаврил Андросов дьэ хуруйа сылдьар. Ол хуруйан бүтэрдэ даҕаны биһиги театрбыт Руслан Тарковскай туруоруохтаах диэн этэбит. Уонна өтөй Айаал Семенович эппитин курдук биһиги эһиил бу Таатта улууһун этиитин өйөөммүт бу Мандар Уус каналлаах уустар ыһыахтарын дьэ эһиил бэс ыйыгар дьэ ыытаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онон бу үйэлээх бу үлэ-хамнас Борис Федорович киэнэ үйэлэргэ хаалыахтаах уонна халҕанан баран иһиэхтээх диэн этиэххэ наада. Онтон Афанасий Иванович, бу Мандар Уус төрөөбүт төрүт тыл инникилээх буоларыгар эмиэ олук уурбут киһи буолар дии. Кинини эмиэ биһи киэн тутта ааттыыбыт ити хайысхаҕа. Кини хайысхата олус киэҥ. Онтон эйиэхэ тус бэйэҕэр кини ханнык үлэтин ордук сэргиигиний? Баҕар оннук баар хас биирдии киһиэхэ оннук баар дии кини холобура ким эрэ мин кини оһуорун мандарын ойуутун бичигин сэргиир эбит буоллахпына эйиэхэ хайдаҕый? Ото Борис Федорович миэхэ тус бэйэбэр мин отон билсибитим уонна бииргэ алтыспытым эн балай да буолла. Дьиэтигэр-уотугар хонон, өрөөн, кини тылларын-өстөрүн истэн, кини хака төрүт бу итэҕэлин, өйүн-санаатын, тылын-өһүн барытын илдьэ сылдьар биир биһи ытык киһибит буолар диэн этиэххэ наада. Онон кырдьык биһиги Мандар Ууһу бу биһиги холобур олоҥхобутун Ойуунускай таһаарбыт олоҥхону түмэн Ньургун Боотур оҥорбут буоллаҕына, бу Борис Федорович биһиги кырдьык бу бу саха ойуута-бичигэ биһиэхэ бу өйдөбүл, бу биһиги эмиэ суругунан, бичигинэн, өйүнэн-санаатынан биир саамай улахан бу өйдөбүлбүт буоларын бу үйэтиппит киһи буолар. Дьэ, уонна уус хараҕын ойуун даҕаны утары көрбөт диэн этэллэр. Оннук. Саха дьонугар. Онуоха бу төрүт өбүгэттэн кэлбит ньымаларбытын, дьарыкпытын инники көлүөнэҕэ тиэрдиигэ, уопсайынан бу инники инникини ыраҥалаан көрөр буоллахха, холобура, тус бэйэҥ туох санаалааххыный? Бу уус кыһатын хайдах өссө сайыннарыахха сөбүй? Өссө туох үлэ ыытыллыан нааданый? Холобура, инники көлүөнэлэрбит бу тимири уһаарыыга, уус дьыалатыгар өссө өлгөмнүк, өссө бэриниилээхтик санааларынан, өйдөрүнэн, санааларынан ылсалларын курдук гына. Отон бу Мандар кыһата диэн үлэлээбитэ, оскуолата үлэлээбитэ араас республика муннуктарыттан кэлбит оҕолор үөрэнэллэр сылын ахсын. 2007 сыллаахтан халаммыт бу туох буолар үөрэх. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бу квартал турда түөрт этээһинэн араас хайысханан буолар тэрээһиннэр. Манна буоллаҕына Мандар Уус Борис Федорович бэйэтэ дойдутуттан айаннаан кэллэ. Онон кэлэҥҥит кини буоллаҕына оттон оҥоһуктарын бу атыы быыстапката да буолуоҕа уонна оттон бэйэтэ кини бэрт үчүгэй сэһэнньит буолар. Онон кэлэҥҥит бэйэтин кытары көрсөҥҥүт кэпсэтин диэн ыҥырабын. Оннотон бу баайаҕа буолар буолбут ыһыах уустар ыһыахтара. Бу тэнийэн улууска Тааттаҕа ыытыллар буолбута. Ас уус иис диэн фестиваль үһүс төгүлүн ыытыллыбыта оннуттан эһиил өссө төгүл икки күннээх эмиэ ыһыах буолуоҕа. Чахчы даҕаны Мандар Уус үйэлээх үлэтэ өссө даҕаны үйэлэргэ салалла турдун. Махтал буолуохтун бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ ситиһиилээх күнү уонна бу буолаары турар уон чаастан буолар тэрээһиҥҥит олус үрдүк таһаарыылаахтык астын. Сырдык санаарылланан кэлэр кэскил тирэхтэнэн биһиги бүгүҥҥү күммүт. күммүтүн өссө төгүл үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэйиҥ. Аламай күн сыламынан Сахабыт сирин олохтоохторо. Үммүт үтүө кыһыҥҥы үтүө мааны хассыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пиэригэр холбонон олороҕут. Биһиги саҥа чааска үктэннибит. Дьокуускай куоракка хассыарда аҕыс чаас буолла. Уонна быһа эпииргэ үлэлиирбит сиэринэн куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпитин санатабыт. Уонна биһиги оонньуу биллэрбиппит. Бу оонньуу хоруйдарын ханна ыытабытый диэн мунаарар буоллаххытына, толкуйга түһэр буоллаххытына, бу экраҥҥа тахсан турар нүөмэргэ хайаан даҕаны бастакыннан ыытыҥ. Уонна кыайыылааҕы биһиги эһиги ыыппыт хоруйдаргытын көрөн бараммыт талан ылыахпыт. Дьэ уонна саамай сүрүн условиябыт бастакыннан сөптөөх хоруйу ыыппыт буолуохтааххыт. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит бу сарсыарда халлааммыт туруга хайдаҕый? Ол туһунан билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 37 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 35 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар төрдүн 2, күнүһүн төрдүн 1, соҕуруу улуустарга 33, 31, Бүлүү сүнньүнэн 36, 34, Өлүөнэ алын тардыытынан 4 38, арҕаа улуустарга 37, 35, Халыма Индигир улуустарыгар 4 38, Дьааҥыга 4 8, 4 7, хотугулуу арҕаа улуустарга 35, 33 градус тымныы диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ бииртэн 5 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 34 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит билигин сарсыардааҥҥы сахалыы сайаҕастан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүлүү өрүһүнэн кыһыҥҥы суолу Сунтаар улууһугар Түбэйэ Сиэйик кардыгар арыйдылар. Айан сырыы 4 тоннаттан кыра уйуктаах массыыналарга көҥүллэннэ. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ону таһынан Зырянка Затон итиэннэ Мииринэй Накын хайысханан транспорт уйугун үрдэттилэр. Күн бүгүн Саха сирин үрдүнэн 21 кыһыҥҥы суол арылынна. Көҥүлэ суох мууска тахсыыны туһааннаах биэдэмистибэлэр хонтуруолга туталлар. Федерация Сэбиэтин билимҥэ, үөрэхтээһиҥҥэ уонна култуураҕа кэмитиэтэ федеральнай үөрэх кыһатын интернетигэр олоруу уонна аһылык төлөбүрүн дойду хааһыната толуйарын туһунан сокуону бигэргэттэ. Маннык быһаарыыны ааспыт күн кэмитиэт мунньаҕар ылыннылар. Тустаах этиини Федерация Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Валентина Матвиенко салайааччылаах сенатордар бөлөхтөрө көҕүлээтэ. Сыл бастыҥ учууталын талар тэрээһин эппиэттээх бастакы тургутуута буолла. Манна 20 учууталы аудиторияҕа биир-биир киллэрэн, ыйытыылардаах кэмбиэрдэри талан ылар уонна сэттэ мүнүүтэ иһигэр дьүүллүүр сүбэҕэ хоруйдуур, быһаарар. Ыйытыылар үөрэхтээһин бэлиитикэтиттэн саҕалаан, оҕо үөрэххэ баҕатын күүһүрдүү ньымаларыгар, төрөппүтү кытта сыһыаҥҥа тиийэ баар. Ону таһынан учуутал киһи уһуйааччы быһыытынан уратытын арыйар ис хоһоонноохтор. Маннык эриирдээх-мускуурдаах ыйытыыларга хоруйдаан, учуутал толкуйа, уопсай билиитэ-көрүүтэ, идэтин төһө баһылаабыта көстөр. Саха Республикатын бырабыыталыстыбата уонна уопсастыбаннаһа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар бары өттүнэн күүстээх өйөбүлү оҥорор. Ол курдук, Чурапчы улууһугар дьиэ кэргэҥҥэ элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ Ыал саргыта бырайыак иитинэн өй-санаа, уйулҕа туругун бөҕөргөтөр сыаллаах анал хос арыллан үлэтин саҕалаата. Манна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ 5 күннээх массаж өҥөтүнэн туһанан доруобуйаларын тупсарынар кыахтаннылар. Маны таһынан уйулҕа туругун бөҕөргөтөр анал хоско психологы кытта ситимнээхтик үлэлэһиэхтэрэ. Бу хасарылларыгар биһиги үлэһиттэрбит сорудах ылан, бу күһүн бырайыак суруйан улуус дьаһалтата 300 тыһыынчанын өйөөн Соҕуруу Тюмень куораттан Чурапчы улууһугар бастакы ФХО компания БМ диэн ааттаах биоэнергетическай массажеру сакаастаан үлэҕэ киллэрдибит. Бу массажер 10 илии массааһын солбуйар биир сеанса. Манна китайскай массаж техникатынан оҥоһуллар, хондроз, сколиоз ыарыыларга көмө буолар. Аҕа дойду дьоруойдарын күнүгэр Бүлүү куоратын уопсастыбаннаһа Ийэ дойду көмүскэлигэр турбут хорсун буойуттарга сүгүрүйэн, махтанан туран, үс дьоруой итиэннэ байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын бааматынньыктарыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Ону сэргэ бу күн Гаврил Чиряев аатынан Бүлүү куорат маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар Дьоруой паартата арылынна. Ол курдук оскуола выпускниктара анал байыаннай дьайыы толоонугар сырдык тыыннарын толук уурбут Максим Егоров итиэннэ Алексей Иванов хорсун быһыыларын үүнэр көлүөнэ ыччакка холобур буоллун диэн итиэннэ кинилэр сырдык ааттарын үйэтитэн оскуола коллектива, буойуттар төрөппүттэрэ, аймах билэ дьоно бу бүтүн дойду үрдүнэн ыытыллар аахсыйаҕа кыттыстылар. Слово предоставляет. Иә, Украина халлааны биһи халлаамы курдук буолбатах эбит диэтэ. Ону мин соһуйдум хайдах атын буолуой халлаан халлаантын дьиэппэр. Уох иә, олох атын. Украина халлаана сүрдээх үрдүк эбит. Биһи халлааммытыттан уонна сулустара бачымах курдук эбиттэр диэбитэ. Уонна сүрдээх өҥ буордаах эбит диэн ону сөҕөрө киһи тугу даҕаны бырах ол барыта үүнэр дойдута дииллэрэ чахчы эбит диэбитэ. Парта герой диэн арыйбыттарыгар кэлэн турабын. Ити сүрдээх миэхэ үөрүүлээх, долгутуулаах уонна эмиэ да хомолтолоох диэбит курдук оҕом тыыннааҕа эбитэ буоллар да хартыынатын буолуо этэ буоллаҕа. Ол гынан баран оҕом аата маннык туох үйэтитиллибитигэр олус үчүгэй. Саха сиригэр Саҥа дьыллааҕы тыыннаах харыйа уонна бэс атыыта саҕаланыы бу туһунан экология министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Ол курдук сарсыҥҥыттан Якутлесресурс баазатыгар Саҥа дьыллааҕы мастары атыылыахтара. Буоларын курдук ассортимент икки араастаах бэс уонна харыйа. Сыаната тыһыынча сэттэ мөһөөхтөн икки аҥар тыһыынча солкуобайга тиийэ. Балтараа миэтэрэҕэ диэри үрдүктээх харыйа 2 тыһыынча, оттон 2 миэтэрэлээх 2 тыһыынча 3 мөһөөх солкуобай. Тэтиҥ маһы этэр буоллахха, кырата 1007 мөһөөх солкуобай, 2 миэтэрэҕэ диэри 2000 уонна онтон үрдүк массыыната 2003 мөһөөххө тэҥ. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. 95% атак начинается с вашего профиля в соцсетях. Как манипуляторы входят в доверие и что делать? Разбираем за одну минуту. Начнем с приемов. Ложный авторитет, искусственная срочность, игра на чувстве вины. Их цель – это ваша реакция на давление. Мошенники подделывают голоса, создают фейковые чаты и даже проходят в офис под прикрытием. Именно поэтому всегда проверяйте личность. Времена меняются. Теперь это не просто письма, а фишинг в корпоративных чатах и поддельные AI-ассистенты. Не верьте, даже если похоже на правду. Задавайте вопросы. Кто, зачем, почему срочно. Настоящие коллеги не давят и работают по правилам. Манипуляторы играют на эмоциях. Ваша осознанность – главный щит. Запомните, если просьба странная, это ловушка. Онон болҕомтолоох буолуохха түөкүттэр билиҥҥи кэмҥэ кырдьык наһаа киитэрэйдэр бары өттүнэн бары хайысханнан киирэ сатыыллар. Онон холобура туох эрэ баантан эриэбит диэтэхтэринэ хайдах эрэ киһи саарбахтыыр соҕус суруктарын ыыттахтарына бука диэн болҕомтолоох буолуҥ. Оннооҕор билигин бу оҥоһуу өйү туттаннар билэр киһиҥ куолаһынан саҥарыахтарын сөп диэн дэһэллэр. Онон холобура билэр киһиҥ даҕаны харчы туһунан тиэмэни тартаҕына киниэхэ эрийэр ордук буолуо мин санаабар. Эрийэн бу кырдьыктыы эн саҥардыҥ дуо диэн туоһулаһар хаһан даҕаны куһаҕан буолуо суоҕа онон сэрэхтээх буолуохха. Онтон биһиги салгыы барабыт ол курдук өссө төгүл ханатабыт күндү көрөөччүлэрбитигэр ахсынньы уон ахсыс күнүгэр Тооку уонна Чысхаан диэн сабыс-саҥа толору кээмэйдээх ойуулук киинэ бары театрдарыгар тахсаары турар. Оҕолорбутун сахалыы тылга иитиэххэ, төрөөбүт төрүт тылларын таптыы, убаастыы улааталларыгар уһуйаммыт биһиги хайаатар даҕаны сахалыы ойуулугу өйөөммүт оҕолорбутун илдьэ тиийиэххэ уонна сырытыннарыахха диэммит ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит Тооку ханаалын кытта өрүү бииргэ буолун уонна Тооку уонна Чысхаан ойуулук тула кэпсэтиини, сонуннары эһиги күннэтэ истэ сылдьыҥ. Онон кэлэр материалга болҕойуоххайыҥ. Бу ойуулугу оҥорон таһаарааччылары кытта биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров кэпсэттэ, көрдөрөбүт. Саҥа дьыл буолбат диэн куттал үөскээбитин Тооку уонна кини доҕотторо Сулус, Мичийэ, Чүү үөрүүнү аҕалар бырааһынньык сүппэтин туруорсаллар. Ол мүччүргэннээх сырыылара Тооку уонна Чысхаан толору кээмэйдээх ойулка көстүөҕэ. Оҕолор, быйыл Саҥа дьыл буолбат үһү! Тоҕо? Хайдах? Тоҕо? Ирбэт тоҥ ууллубут! Ойулук оҥоһуллуутугар идэтийбит хамаанда үлэлээтэ. Бырайыак режиссерунан Виктория Кимитинова буолла. Ойуулуур худуоһунньук Александра Сосина, аниматор худуоһунньуктар Екатерина Христофорова, Арылхан Ноговицын, Айлита Соколова. Онтон мин санаабар тооку маннык улаханнык оҕолор көрөр буолбуттара туох дьаһаныбын. Это простой ойулук буоллаҕа дии. Онно хахалыы тыллаах маннык ойулуктар аҕыйахтар. Онно многосерийнай ойулук буолан маннык оҕолор хырыы аайы көрөн-көрөн иһэлэр хаҥаттан хаҥана диэбит курдук. Ол иһин быдан маннык ордорон көрөллөр дии саныыбын тоокуну. Онтон онно ырыабы деген үчүгэй баа ырыаны оҕолор үксүн сөбүлээн истэллэр. Чахчы ырыа-тойук ойулугу олус киэргэтэр, оҕо болҕомтотун тардар биир сүрүн ньыма буолар. Композитор Николай Михеев ырыаларын истэн, кырачааннар бэлиэр, сөбүлүүр ойулуктара кэллэ да тута ылласпытынан бараллар. Толору кээмэйдээх ойуулук тахсарыгар үгүс дьон бу манан тооку түмүктэнэр дии санаабыт буолуохтаах. Онуоха кырачааннар таптыыр кулунчуктара кинилэри инникитин да өссө үөрдэ-көтүтэ туруоҕа диэн айар бөлөх иһитиннэрэр. Дьиҥинэ түмүктүөхпүтүн баҕарбыппыт сөп. Тоокубутун бу төрөппүттэрин булларыахпытын баҕарбыппыт. Оҕолор бары кэтэһэллэр. Тооку ийэлээх аҕатын булуон баҕараллар. Оннук гыныахпытын баҕарбыппыт эрээри буоллаҕына бүтэриэхпитин баҕарбатахпыт. Ол аата биһи эмиэ бэһис, алтыс, сэттис эмиэ кэмнэрин, дьылларын эмиэ оҥоруохпутун наада буоллаҕа дии. Ол иһин хайаан даҕаны ол түгэни бэлэхтиэхпит хас эрэ сезонугар онон өссө даҕаны элбэх сезон баар буолуо диэммит сөп. Ойуулук дьоруойдарыгар куоластара барсар оҕолору сүүмэрдииллэр. Ол түмүгүнэн ханнык кыыл ким куолаһынан саҥарара биллэр. Тооку куолаһынан Сайдам Саввинов саҥарда, Мичийэ Минкерева Мичийэ куолаһа, онтон Сулус, Афоня Федоров уонна Ян Слепцов. Тооку уонна Чысхаан ойуулугу күүтэбит. Николай Федоров, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Току току кулунчук. Дьэ, онон кэлэн иһэр бырааһынньыктарга хайаан даҕаны. Бу ырыаны оҕолуун уруулуун Елена аҕалыын бука бары билэллэр. Уонна уоттаах кыһыл сылгы ыла дии. Оннук ээ. Тооку сылаһыр. Бэйэтэ нуччалыы эттэххэ символичнай диэн курдук дии. Үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги оонньуулаахпытын санатабыт. Аркадий Алексеев Дайыр сахалар кэнсиэригэр билиэт оонньото турабыт. Дьэ, бу кимий? Биһиэхэ араас варианнар кэлэллэр. Онуоха эһиги хоруйгутун өссө даҕаны ыытыаххытын сөп. Бу чааска бэрт сотору хайыахпыт, түмүгү таһаарыахпыт. Хаһан да хатыламмат кэрэ күн буоллун бука барыгытыгар санааҕыт сатаннын, баҕарбыккыт барҕардын, толкуйдаабыккыт тубустун, туппуккут хайаан даҕаны олоххо киирэ турдун. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан саха телевидениетин саамай эрдэһит биэриитэ эһигини үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыыбыт, билигин кэрэспэндьиэннэрбит материалларыгар киирэбит. Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия иккис А кылааһыгар 36 оҕо үөрэнэр. Кылаас салайааччыта Василий Николаевич Макаров буолар. Төрөппүттэр дьэ эр, эдэр эр киһиэхэ оҕолорун эрэнэн, учуутал хас биирдии үөрэнээччилиин эн-мин дэһэн, истиҥ сыһыан олохтоон, төрөөбүт төрүт тылга, култуураҕа үөрэтэр. Хас күн аайы тапталлаах үлэтигэр, оскуолаҕа, кырачааттарга билиитин-көрүүтүн үллэстэ кэлэригэр ыраас мичээрдээх кэлэр дьабы туһунан биһиги биирдэлээхпит Николай Федоров салгыаҕа. Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия иккис А кылааһыгар 36 оҕо үөрэнэр. Кылаас салайааччыта Василий Николаевич Макаров. Төрөппүттэр эдэр эр киһиэхэ оҕолорун эрэнэн учуутал хас биирдии үөрэнээччилиин эн-мин дэһэн истиҥ сыһыан олохтоон, төрөөбүт төрүт тылга, култуураҕа үөрэтэр. Хас күн аайы тапталлаах үлэтигэр оскуолаҕа, кырачааттарга билиитин-көрүүтүн үллэстэ кэлэригэр сирэйигэр мичээрдээх, сүрэҕигэр сылаастаах буолар. Эрэ оҕолор, олоҥхоҕо хас дойду баарый уонна ханныктарый? Үһээ дойду, ортоку дойду, аллараа дойду. Вот сөпсөһөҕүт оҕолор? Ким сөпсөһөрүй? Вот бары сөпсөһөрбүт. Махтал айлаан оҕолор. Василий бэйэтэ үөрэҕин иккитинчи онус сыллаахха бүтэрэн, дойдутугар Чурапчы Сылаҥын оскуолатыгар педагог-организаторынан үлэлээн саҕалыыр. Онтон бу гимназияҕа үлэлээбитэ алта сыл буолла. Олох тэтимирэн истэҕин аайы оҕолорго билиини иҥэрэр саҥаттан саҥа ньыма көрдөнүллэн иһиэхтээҕин эдэр учуутал бэркэ билэр. билиҥҥи үйэҕэ, билиҥҥи кэмҥэ кистэлэҥ буотах оҕолорбут үксэ телефоҥҥа олороллор. Ол иһин була билиҥҥи оҕо өйө эмиэ маннык диэтинэһэ уларыйа сылдьар. Онно эмиэ учууталлар булаана биһиги холобура 5 мүнүүтэ уһуруйабыт, 5 мүнүүтэ ааҕабыт, туохпутун диетинаспытын уларыта сылдьабыт уруокка. Уонна буллаҕына туохтары туттабыт ити тооку мультиктарын туттабыт, холобура тэптик мультиктары көрөбүт, фрагменнарын көрөбүт уонна уроктарбытыгар туохтары ити икт туохтары туттабыт интернеттэн ол бараас ити учи.руттан презентациялабыт. Үгүс үөрэнээччитэ оскуола боруогун атыллаан киирэригэр төрөөбүт төрүт тылынан саҥарбат. Бу манна сахалыы тыыннаах гимназияҕа Василий Николаевич көрүүтүгэр-истиитигэр оҕолор төрүт тылларын эйгэтигэр умсугуйаллар. Уһуйааҥҥа нуучча тылынан саҥара сылдьыбыт оҕо бу оскуолаҕа кэлэн үһүс кылаастан саҕалаан сахалыы саҥаран, сахалыы толкуйдаан саҕалыыр диэн учуутал бэлиэтиир. Маҥнайгы кылааска холобура төрөппүттэр докумуон туттара кэлэллэр. Ону булаана именно бу блин пропискадан киирэллэр дии оскуолаҕа. Ону булаана язык обучения диэҥҥэ хомойуох иһин үгүс төрөппүт русский диэн суруйаллар. Бу национальнай гимназия кэлэн тураннар мин оҕом русский языгын үөрэннин диэн. Тоҕо диэтэххинэ оҕолор били нуучча детсадыгар сылдьаннар били сахалыы кэпсэппэтэх буоллахтара дии эйгэлэрэ суох. Ол иһин буллаҕына салгыы нууччалыы үөрэттин диэн. Холобур, биһиэхэ гимназиябытыгар була предметтарбытын сахалыы үөрэбит. Нуучча тылыттан ураты барытын сахалыы үөрэбит. Ол иһин төрөппүттэр наар ыйыталлар, эһи сахалыы үөрэтэҕит дуо диэн. Тоҕо сахалыы үөрэтэҕитий дииллэр холобура оҕолору. Антон была били школа России диэн то киитэри учебно-методический комплекс учебникпыт нуучча биһи сахалыы үөрэтэбит биир. Василий 2023 сыллаахха өрөспүүбүлүкэтээҕи «Классный руководитель» күрэскэ кыттан финалга тиийбитэ. Бу иннинээҕи кылааһа Содружество Орлят России күрэххэ кыайан оҕолорун барыларын океан лааҕырга илдьэ баран турардаах. Оттон билиҥҥи үөрэнээччилэрин төрөппүттэрин кытта ыкса үлэлэһэн, кылаас эмиэ олус көхтөөх. Быйыл «Классный класс» диэн бүтүн Арассыыйатааҕы олимпиадаҕа ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Инникитин кырачаан оҕолор ситиһиилэниэхтэрэ өссө да турдаҕа. Василий Макаров этэринэн, билиҥҥи кэмҥэ учуутал оҕолуун доҕордуу истиҥ сыһыаны олохтоон, билии, сайдыы суолугар үктэтэр доҕор буоларга дьулуһуохтаах. Николай Федоров, Иван Иванов, Саҥа күн. Маннык курдук учууталлар баар буоллахтарына биһиги кэлэр көлүөнэлэрбит инникилэрэ арылхай буолар, онуоха дьэ учуутал кыһалара биһиги Сахабыт сиригэр үгүстэр уонна биир бастыҥ көрдөрүүлээх уонна историянын сэгэтин көрөр буоллахха үгүс элбэх инники кылаастаах исписэлиистэри бэлэмнээн таһаарбыт кыһанан буолар Бүлүүтээҕи педагогическай колледж. Дьэ, биһиэхэ Бүлүү улууһуттан ыалдьыттар кэллилэр, билсиһиэххэйиҥ. Ол курдук Николай Чернышевскай аатынан педагогическай колледж үһүс куруһун устудьуона Нарьяна Яковлева уонна бу педагогическай колледж информационная технология преподавателя Евгения Семенова. Үтүө сырдына. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Дьаһасын олус үрдүк таһымнаах күрэхтэһиигэ кыттаары долгуйа олорор буолуохтааххыт. Ол иннинэ биһиги форум тула кылгастык кэпсэтинэ Дьэ, эһиги колледжкыт, педагогическай колледж былырыын кыайыылаах атын сүкпүтэ дии. Дьэ, ол туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Төһө студион ханнык хайысхаҕа кыттыбытай уонна то уопсайынан билигин хайдах үлэлии хамсыы олороҕутуй? Былырыыҥҥы үөрэх сылыгар Сахабыт Республикатын биллиилээх политическай деятеля Егор Афанасьевич Борисов төрөөбүтэ 70 сааһыгар аналлаах инникигэ хардыы 13 эдэр ыччат форумугар Бүлүүтээҕи Николай Гаврилович Чернышевскай аатынан профессиональнай педагогическай колледжтан уопсайа 26 студент үөрэтэр, чинчийэр үлэлэрин, инновационнай көрүүлэрин көмүскээн үрдүк сыанабылы ылбыттара. Ол курдук кинилэр хайысхалара буолар, кыттыбыт хайысхалара алын сүһүөх бэлэмниир салаа, эбии үөрэхтээһин буолар, коррекционная педагогика уонна физическая культура. Бу кыайыылаахтары Арассыыйа таһымнаах күрэстэргэ, форумнарга нууччалыы эттэххэ рекомендация ылар. маннык кыахтаах буолаллар эбит кыайыылаахтарга. Онуоха дьэ бу былырыыҥҥы көрдөрүүннэн кимнээх кыайыылаахтар буолбуттара уонна ханна-ханна тиийэн кыттыбыттарай? Алта конференция түмүгүнэн биһи колледжпытыттан икки студент Москватааҕы куоракка бүтүн Россиятааҕы инники хардыы форумугар кыттыыны ылбыттара. Коррекционная педагогика салаатын студена Корякина Юлиана, научнай салайааччытын математика преподавателин Попова Клавдия Юрьевнаны кытта электронный тренажер по математике с использованием якутских мультфильмов на закрепление таблиц умножения и деления посредством языка программирования Лазарус диэн үлэлэринэн икки степеннээх диплому ылбыттара. Ону таһынан Московский технический институт национальнай уратыларын сэҥээрэн анал дипломунан наҕараадалаабыттара. Икки студеммыт эбии үөрэхтээһин салаатын студена ким Даяна кини буолла научнай салайааччытын Харлампьева Мария Павловнаны кытта развитие социального интеллекта подростков детей посредством кинотерапии диэн үлэлэринэн эмиэ ситиһиилээхтик. Онтон дьэ быйылгы пуорум бу эһиги биир дойдулааххыт Гаврил Чиряевка ананыахтаах дии. Дьэ Нарьяна кэлэн олорор Бүлүү педколледжын үһүс кууруһун устудьуона буолаҕын. Эн бэйэн бырайыагын туһунан, уһуйааччын туһунан билиһиннэр эрэ. Үтүө күннэн өссө биирдэ. Мин быйыл бэйэм оҥорбут интерактивнай буквабын көмүскүөхтээхпин. Уһуйааччым аата Царенова Надежда Александровна. Биһи Бүлүүбүтүгэр аан дойдуга хоҕотох. Бу араас сыллаах букубаар араас сыллаах аан дойдуттан кэлбит букубаардар музейдара баар. Ол онтон мен 1937 сыллаахха таххыбыт бүтүннүү латинскай алпаабытынан таххыбыт Григорьев Петр Гаврильевич букварын үөрэппитим. Уонна бу бэйэм Сахам сирин маҥнайгы кылаас оҕолоругар анаан интерактивный буквар оҥорон таһаарбытым. Бастаан аан маҥнай былырыын буоллаҕына мин көннөрү бу буквары үөрэтии уонна оччотооҕу латинскай алпаабыты билиҥҥи алфавитка көһөрөөһүн туһунан үлэ оҥорбутум. Онтон бу быйыл кэлэммин үлэбин өссө даҕаны сайыннарарга уонна өссө үчүгэйдик арыйарга санаммытым. Тоҕо диэтэххэ, буквар Советский Союз аһаҕана таххыбыт буолан, ол кэмнээҕи олоҕу олус үчүгэйдик көрдөрөр. Уонна сүрүнэ диэн Григорьев Петр Гаврильевич биһиги бу Бүлүүтээҕи педучилищебытыгар уонча сылы быһа педагогика преподавателинэн үлэлээбит. Он ол иһин миэхэ өссө төгүл интэриэһинэй этэ. Үчүгэй. Олох дойдугунан, бүлүүгүнэн киэн туттарыҥ тута харахха көстөр диэн этиэххэ наада. Киһи сэргиир, киһи кэрэхсиир. Уонна бу Марин эппиппит курдук Гаврил Чиряевка ананар дии быйылгы тэрээһин. Ураты эппиэтинэс буолу тус бэйэҕэр туох тиһаныгыный? Онтон эмиэ инник тиһаныыбын туотахха Гаврил Ефимович Чиряев бу биир дойдулаахпыт буолар буоллаҕа дии. Онон бу бүлүүлэр бэйэбитин олус үчүгэйдик көрдөрүөхпүтүн наада дии саныыбын. Оннуттан быйыл эмиэ переходящий кубогы ылыахпытын ылыахпыт диэн эрэнэбит. Ыларга күүстээхтик эрэллээххин, күүскэ эрэнэҕин. Онтон дьон Ариана ити букубаар оҥоробун этин дии, интерактивный букубаарын туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха, ол хайдах хамсыырый, маннык QR кодунан киирдэххэ, ити хайдах быһыылаах, таһаалаах, ойуулаах, бичиктээх буолан таҕыстай? Билигин пока демо-версиялаах, онтон инникитин буоллаҕына бэйэм приложение курдук оҥоруохпун баҕарабын эбэтэр сайт нөҥүө. Ол букварга буоллаҕына, мин буоллаҕына бу действующий персонажтаахпын. Куока диэн кини буоллаҕына оччотооҥу бириэмэ эмиэ маҥнайгы кылаас үөрэнээччитэ. Уонна кини буоллаҕына бэйэтэ бу оҕолорго, ол да билиҥҥи кэм оҕолоругар бу буквар туһунан сырдатар, кинилэр хайдах олорбуттарын, холобура, ол букварга былыр оччолорго уһуйааннарга олох кыракый аҕыйах ыйдаах оҕолору ылаллар эбит. Уонна бу тохтор дэриэбинэлэр игин үксүн артыал буолан олорбуттар. Ол иһин туһунан шөбаатык барыта кэпсэнэр ол букубарга. Үлэҕин сэргээтибит уонна манна аҕалаҥҥын чопчу ол букубааргын кэпсиирин, сүрэхтиирин буоллар диэммит санаалаахпыт. Студиябытыгар өссө кэтэһэбит Нарьяна. Дьэ махтал болуохтун күндү ыалдьыттар. Ситиһиилээх, үрдүк таһымнаах пуоруму баҕарабыт уонна билиэтир буоллахха Нарьяна өссө Москваҕа көтөөрү сылдьар бэрт сотору кэминэн онно эмиэ эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Онон дьэ барҕара туруҥ, кыайыҥ-хотуҥ, ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн студиябытыгар төннүөхпүт. Сонну салгыбын үтүө сарданан. 2025 сылга 198 тыһынчаттан тахса киһи босхо минэн томунан хааччылынна. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министрэ Лена Афанасьева уопсастыбаннай балаатаҕа тэриллибит төгүрүк остуолга иһитиннэрдэ. Бу сыыппара өрөспүүбүлүкэ нэһилиэнньэтин уопсай ахсаанын 19 бырыһыаныгар тэҥ. Итинтэн 70 тыһынчаттан тахса киһи эминэн хааччыллыыга федеральнай чэпчэтиинэн туһанар. 64 бырыһыана эминэн ылар, оттон 36 бырыһыана харчынан ылан эми бэйэтэ атыылаһар. Тустаах боппуруоһу үбүлээһиҥҥэ бырабыыталыстыба тохтоло суох үлэни ыытар, кэлэр сылга үбүлээһин эбиллэрэ былааннанар. Киин куоракка биллэр хирург, медицина билимин кандидата, өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһаҕа кылаабынай бырааһынан үлэлээбит Николай Васильев кинигэтэ сүрэхтэннэ. Кини новатор, салайааччы быһыытынан биллэр. Николай Васильев көҕүлээһининэн клиническэй эпидемиология уонна медэкспертиза кабинеттара арыллыбыттара. Онон бу кинигэ өр сыллардааҕы үлэ кэрчигин өйдөбүнньүгэ буолла. Манна кини чугас дьоно, бииргэ үлэлээбит кэллиэгэлэрэ ахтыы суруйдулар, хаартыскалар эмиэ бааллар. Биһи үлэлиирбит тухары бу саҥа отделение Николаевичнар поддержкалаан, туох эрэ саҥа методикалары киллэрэргэ, саҥа эмтэри киллэрэргэ, бу особенно кэнники высокие медицинские технологии диэн рамкатынан дьэ ыараханыылаах эмтэринэн ыарыһахтарбытын наһаа үчүгэй революционнай эмтэринэн эмтииргэ оннук поддержкалаан ыарыһахтар проблемаларын өйдөөн бу хааччыйар буолан биһи холобур оннук үрдүк технологиялары туһанан дьону үчүгэй турукка киллэрдэхпит. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сахаттан бастакы академик Владимир Ларионов аатынан инникигэ хардыы научнай-практическай конференция Майаҕа уопсайа үс оскуоланан ыытылынна. Отутус муниципальнай түһүмэххэ 304 тахса эдэр чинчийээччи 21 секциянан кыттыыны ылла. Үөрэнээччилэр научнай үлэлэрин улуус оскуолаларын учууталлара, педагогтар, социальнай партнердар, өрөспүүбүлүкэ тутаах учуонайдара, кандидаттар, доценнар, уопсайа 65 эксперт сыаналаата. Бары кыттааччылар туоһу суруктары туттулар, оттон кыайыылаахтар уонна призердар анал дипломнарынан бэлиэтэннилэр. Оҕолор дакылааттара үрдээх үчүгэй, интэриэһинэй. Оҕолор билигин ити дьону барытын долгутар, нуучалыы эттэххэ глобальное потепление климата. Ити хайысха оҕолор үлэлэрэ элбэх эбит. Уонна өссө интэриэһинэй диэн оҕолор ханнык бу биһиги условиябытыгар тыйыс условиябытыгар ханнык материалтан ханнык үтүлүгү тигиэххэ сөбүй ханнык үтүлүк ордук биһиги условиятыгар барсары диэн ханнык материалтан оннугу эмиэ чинчийиилэр бааллар. Айыы кыһата национальнай гимназияҕа оскуола көҕүлээһининэн бюджет күрэҕин кыайыылаахтара күн көрүстүлэр. Граҥҥа тиксибит гимназия үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин бырайыактарын билиһиннэрдилэр. Ол курдук Аҕа дойду сэриитин уонна анал байыаннай дьайыы дьоруойдарын аатын үйэтитиигэ анаммыт үлэлэр бастыҥнар ортолоругар киирэн, 300 тыһыынчаҕа тиийэ үбүнэн өйөбүлү ылла. Санатан эттэххэ, куонкуруска Саха сирин 12 оройуонуттан 67 сайаапка киирбитэ, итинтэн 24 бырайыак кыайыылаах тахсыбыта. Биһиги проектный школьное бюджетированиеҕа алтыс класстан кыттабыт. Алтыс класска проектаа этибит сайт «История Якутии» диэн билигин да үлэлиир. Ол сайпыт ол кытта биһи дьайдөөппүт. Оскуолаҕа оскуолаҕа оскуола үчүгэй буолуутугар кыттыылыахпытын сөбүн биһи эмиэ өйдөөбүппүт. Ол сэттис класска «Айан дьарык» диэн проект оҥоробут. «Айан дьарык» диэн проекпыт иккис этээспитигэр турар. Өрөспүүбүлүкэҕэ Земский тренер программа кыттыылаахтарын талыы түмүктэннэ, физическэй култуура уонна спорт эйгэтигэр үс исписэлииһи таллылар. Көҕүлээһин уопуттаах исписэлиистэри кыра нэһилиэнньэлээх пууннарга сыһыарыыга, спортивнай инфраструктураны сайыннарыыга төһүү буолуо. 50 тыһыынча нэһилиэнньэлээх пууннарга үлэлии барбыт дьон 2 миллион солкуобай кэлим төлөбүрү ылыахтара. Бу миэрэ өрөспүүбүлүкэҕэ физическэй култуура сайдыытын өйөөһүҥҥэ туһуланар. Күстээхтик үлэлиибин диэн билэбин, күстээхтик үлэлиэм дьаһаныбын. Уонна инникибэр маннык элбэх сыалы былааны туруораммын ситиһиэм диэн саныыбын. Оттон маннык армияттан кэлэн баран биир көрөр булам дьэ туох үлэтэ баарын, миэхэ сөптөөҕүн. Ону бастаан тренерский деятельность биир ылынабын билэр этим. Бэйэм көҥүл тустууга маастарбын. Уонна улахан то эти спорт маастарын ылбытым, күрэхтэһиилэри кэлбитим, республиканский турниры хапсаайга, тустууга киирсэн кэлэр этим. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник ситиһиилээх үлэ-үөрэх күнүн. Өссө төгүл үтүө сарсыарынан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэри эһигини көрсөр. Биһиги маарыын оонньуу билэрбиппит диэн Ньургуяна. Оннук онуоха биһиги кыайыылаахпытын билэн олоробут уонна бу чааска кинилиин биһиги быһа пииргэ холбонобут. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, Аркадий Алексеев буолаары турар кэнсиэригэр биһиги икки билет оонньоппуппут, онуоха бастакыннан сөптөөх хоруйу ыыппытыҥ. Баһаалыста кыаллар буоллаҕына экраҥҥа өссө төгүл көрдөрүөххэ. Бука диэн хоруйдуургар көрдөһөбүн. Бу кимий? Бу биллэр советскай российский поэт, песенник Леонид Дербенев. Самай сөп Леонид Дербенев уонна кыаллар буоллаҕына Аркадий Алексеевка туох сыһыаннааҕын биһиэхэ этиэҥ дуо көрөөччүлэргэ? Аны кыайан этэр кыаҕым суох. Аха, оччотугар биһиги этиэхпит, онтон эйигин эҕэрдэлиибит. Икки билиэт хаһаайката буоллуҥ уонна дьэ түгэнинэн туһанан дьоҥҥор-сэргэҕэр эҕэрдэ тиэрдиэххин сөп. Саха сирин олохтоохторун саҥа күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолун, доруобай буолун, элбэх үлэни-хамнаһы, үөрүүнү-көтүүнү баҕарабын. Дьокуускайтан эрийдиҥ да? Дьокуускай. Аха. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Махтал. Билиэти ыларгын сиһилии эйиэхэ сибээскэ тахсан биллэриэхпит махтал буолуохтун. Онтон дьэ Аркадий Алексеевка туох сыһыаннааҕый диэн ыйытыы кэлэр буоллахха, Саха үҥкүүтэ диэн ырыаны бары билэбит. Семен Данилов тылларыгар Аркадий Алексеев дьүрүлүгэр. Онуоха Леонид Дербенев бу хоһоону нууччалыы тылбаастаан бу ырыабыт Якутяночка диэн буолан турар. Онон дьэ кырдьык сүрдээх улахан оруоллаах биһиги сахабыт эстрадатыгар даҕаны музыкальнай эйгэтигэр Леонид Дербенев бу чулуу нуучча поэта буолар. Онтон түгэнин туһанан ыҥырыам этэ сүтүгүл күндү көрөөччүлэр ахсынньы 12 күнүгэр Саха бриллиантовай циркэтигэр киэһэ 7 чаастан Саха Республикатын народнай артыыһа Аркадий Алексеев салайар Дайар сахалар көтөр кэм диэн ааттаах кэнсиэригэр, бу студиятын кэнсиэригэр биллэр артыыстар, ол кэминээҕи ырыаһыттар, Аркадий Михайлович үөрэнээччилэрэ кыттыылаах олох улахан тобун түһүлгэ буолаары турар. Билеттэри Саха концерт сайтан эбэтэр бу биһиги театрдарбыт кассаларыттан атылаһыаххытын сөп. Махтал буолуохтун. Дьэ, биһиги билигин салгыы рубрикабытыгар киирэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр юрист Тихон Дарбидонтов. Тихон үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Тихон. Дьэ, бэрт соторутааҕыта отон баҕар сонуна ааспыта да буолуо. Арассыыйа үрдүнэн Лариса Долина дьыалата күөрэйэ тахсыбыта дии. Дьэ, бу эйгэҕэ болҕомтону уурар тоҕоостоох тиэммит бу тиэмэни бүгүн тардан эрэбит. Тоҕо диэтэххэ, вторичнай даҕаны ырыынакка уопсайынан хас биирдии киһи дьиэлэниэн баҕарар, онуоха дуогабар түһэрсибиппит кэннэ итинник эмиэ буолан хаалыан сөп эбит дуо диэн элбэх киһи мунаарбыт санаатын истибиппит. Онуоха эн санааҥ хайдаҕый сокуон өттүнэн? Ото Россия народный уонна үтүөлээх артыыската Лариса Александровна Долина ити квартиратын атыылаабыт Айдаана Куйдаана туох баар интернет ситимигэр барытыгар тарҕанна. Дьон наһаа элбэхтик долгуйар, сонньуйар. Ол гынан баран итинник ол Лариса Долина эрэ дьыалата баар буолбатах биһи Россиябытыгар. Хин элбэх дьыала былырыын холобура 11 дьыала итинник хастааптаах көрүллүбүт диэн судебная статистика этэр. Ол иһин боллаҕана ити Лариса Долина иһин били народнай игин артыыска буолан баҕар дьон болҕомтотун таппыта буолуо. Ол иһин итинниккэ то хас биирдии киһи түбэһиэн сөп буоллаҕа дии. Бу аҕам хаастаах даҕаны орто да хаастаах дьоннорбут эмиэ холобура итиннэ кутталлаах курдуктар буолан хааллар. Ол иһин дьон сэргэтим вторичный рынокка дьиэ атыылаһалтан наһаа туттунар буоллулар. Холобура, урут даҕаны сделкаҕа киирэргэ хаастаах дьоҥҥо психиатр игин ыспыраапкатынан игин хин арыый көмүскэнэ хатыыллар этэ дьоннор. Ол аата холобура бу чахчы илэ өйүгэр сылдьан, чахчы бу кини бэйэтин баҕатынан илии баттаан, харчылан сылдьар кыахтаах диэн справка биэрэллэр этэ. Онтон билигин ол справкабыт даҕаны улаханнык туһалаабат курдук буолан хаалла. Тоҕо дьэ итинник буолла? Холобура, бу массовай информациялар сириэстибэлэрэ этэллэринэн, холобура Лариса, Лариса Долинаны бу массыанньыктар, албын түөкэй дьоннор албыннааннар квартиратын атыылаттаран, хаччылан, ону апчарыйан, уоран бээлэригэр иҥэриммиттэр диэн. Онтон Полина Лурие бу хаччы биэрэҥээһэммэ квартирата даҕаны хаччыта да уһуох хаалан хаалбыт диэн. Онтон тоҕо дьиэ кинилэр бу суутка бараннар бу Лариса Долина кыайыылаах хаалла. Итиннэ биир түгэн этэр тоҕостоох. Киһи бээтин ханаатынан, илэ өйүнэн бэйэтэ чахчы баҕарарынан квартираны или тугу эбит атыылыахтаах диэн. Онно ким эбит орооспут буоллаҕын, ол аата холобура кинини холобур бистэлиэтинэн тирээн дуу, кинини туох эрэ диэн шантажтаан дугин хайаатахтарына бу киһи ото күһэллэн ол дьайыылар оҥорон дьэ бу квартиратын иҥин атыылыыр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕын итиннэ порог воли диэн баар. Сокуоҥҥа ол аата бу кини баҕа санаатынан, ыраас баҕа санаатынан буолбатах, ким эрэ модьуйуутунан, ким эрэ дьайыытынан бу дьайыылары оҥорбутун быһыытынан бу дьайыы, ол аата сделка дьиҥэ уһуоҕунан ааҕыллар. Ол иһин ити Лариса Долина холобура ити квартира атыылыыр кэмигэр экспертиза, психиатрическай, психологическай экспертиза көрдөрбүтүнэн кини бу массыанньыктар тас дьайыыларынан хылтаан бу кыра сыанаҕа атыылаабыт диэн түмүк оҥорбуттар. Ол гынан баран ото сүрдээх интэриэһинэй дии холобура бу туох да буруйа суох киһи хаччыны биэрэн кээһэр, хаччыны ол биэрбитин буоллаҕына ол ылбыт киһи мошенниктарга биэрэр. Онтон бу Полина Лурия хайдах бу отоойкоҕо олорон хаалла диэн эмиэ боппуруостар бааллар. Онтон сорох холобура сделкаларга буоллаҕына квартира биир киһиэхэ төннөр, хаччы биир киһиэхэ төннөр. Ол аата холобура туох да буолбатаҕын курдук ол аата первоначальное положение диэн буолар, сторон сделки диэн. Ол аата туох да буолбатаҕын курдук буолан хаалар. Бу манна холобура итиннэ итиннэ бу хайдах эрэ чахчы сыыһалатааһын, албыннатааһын курдук көстөр. Уонна то туга суох буоллаҕа дии, чахчы кырдьыга уонна то нуучалыы эттэххэ несправедливая суох баҕайы балаһыанньа үөскээн ити дьон-сэргэ наһаа айманна. Ол гынан баран билигин Россия Верховнай Хуута дьэ хаамай улахан инстанциябыт ахсынньы 16 күнүгэр дьэ ити дьыаланы ырытан ырыҥалаан көрүөҕэ. Ол гынан баран точка кини туруорбат. Хаттаан ити Хамовническай суукка ыытара буолуо уонна дьэтиннэ хаттаан көрөөһүн бу Верховнай суут ыйыытынан кэрдиитинэн баар буолара буолуо. Онто хайдах көмүскэнэбитий диэн итинтэн холобура хылтаан боппуруостар үөскүүр буоллахтара дии. Дьэ итиннэ сүрдээх билигин нотариустанан игир буоллулар дьоннор. Ону билигин нотариустарбыт билигин видео запиһынан эмиэ холобура бу сделканы барытын хайыырга бэлэмнэ устарга бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ол иһин эмиэ отонтукпут эмиэ көмөлөөх буолла уонна хаастаах дьон хим биир бу өйүн тута сылдьарын холобура те психиатр игин справкатын хим биир ото итинник саастаах дьону кытта договордаһарга эмиэ ирдэнэр курдук. Ол иһин эмиэ итинник холобура отой 100% чахчы эрэл суоҕун үрдүнэн эһиги бу хим биир итинник көмүскэллээх холобура хаалыаххытын сөп психиатрга справкалаан аймахтарын, чугас дьоннорун ыҥыртаан, игин бу аймахтардаах ыйын боллаҕына холобура итиннэ эмиэ кинилэр свидетель курдук эмиэ баар буолуохтарын сөп буоллаҕа дии бу чахчы хаччы биэриитигэр игин бу сделкаҕа кыттыһаннар илии да баттыахтарын сөп ону хокуон холобура тугу да кими даҕаны боппот итинник гынарга ол иһин итинник ити сделканы видеокамера устаан фиксациялаан игин холобура уонна биир күн иҥин эрэ буолбакка хас да били холобура период охлаждения диэн баар. Ону игин тутуохха наада. Тихон махтал буолуохтун, уонуттан кырдьык сэрэхтээх буолуохха, эрдэттэн туох баар докумуоннарга болҕомтолоох буолуохха, маннык түгэн буолбатын туһугар кыһаллыахха. Уонуттан манна даҕатан этэр буоллахха, Лариса Долина сириэстибэни түннэриэм диэн эппитэ. Онон барыта этэҥҥэ буолла. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн эһиги быһа биэриигэ холбонон олороҕут. Саха ханаалыгар саҥа күн биэрии. Бука барыгытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит, туруҥ туйуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун. Дьэ, биһиги эһиэхэ үчүгэй сонуннаах турабыт. Ол курдук уонтан тахса сыл ыныраа өттүгэр биһиги телевидениебытыгар бука барыбытын түмэр уонна үгүс үөрүүнү бэлэхтиир «Две звезды» телепроекпыт төннөн эрэр. Дьэ, күөх экраҥҥа тохсунньу сэттис күнүгэр киэһэ 47 чаастан Саха бриллиантовай циркэтин уораҕайыгар бу бырайыак силигэ ситэн, туруга тупсан, дьоҥҥо сэргэҕэ, киэҥ эйгэҕэ тахсаары турар. Дьэ, бу бырайыгы көрүөн баҕалаахтар билиэт таҕыстаҕына эһиги ханан этэбит. Биһиги сибис гыныахпыт бастакыннан саҥа күн биэриибитигэр онуоха билигин Билигин биһиги «Две звезды» телепроект иккис сезонун кыайыылаахтарын Туяра Харитонова уонна Далаана ырыаларын истэн аһарыахха. Тан сэбирдэх буоламмын тэлэһийэ көттүм, көттүм. Чэбдик тыллыны көччүйэ күөрэйдим, элбэх сири көрөрү билэри. Дьоламтана сүмэһин утаҕа, өйбүн санаабын барбахытыйда, төлө барбыт эмискэ тыллартан арыллабын. Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын Дьэҥкир дьолбун тоҥсоҕо диэммин эрэнэбин Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын Сырдык санаа уйатын оҥостон дьоллонобун. Кэрэмэн да килбик көстүүнү киэргэтэҕин симэн алҕан миинэн кэлбит бороҥа түрдүттэн дьоһуннаахтык кэлэҥҥин көрүстүн Дьоломтана сүмэһин утаҕа өйбүн санаабын барбахытыйда төлө барбыт эмискэ тыллартан арыллабын арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын дьэҥкир дьолбун тоҕон суоҕа диэммин Эрэнэбин, арыллабын эйиэхэ доҕорбор, арыллабын. Сырдык санаа уйатын оҥостон дьоллонобун. Дьоломтана сүмэһин утаҕа, өйбүн санаабын барбахытыйда. Төлө барбыт эмискэ тыллартан арыллабын. Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын. Дьэҥкир дьолбун тоҕон суоҕа диэммин эрэнэбин. Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын. Сырдык санаа уйатын оҥостон дьоллонобун. Дьоломтана сүмэһин утаҕа Өйбүн санаабын барбахтайда Төлө барбыт эмискэ тыллартан арыллабын. Туяра Харитонова и Далама! Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн саҥа күн биэрии, биэриитин салҕыыр. Онтон дьэ быйыл саха норуотун чулуу киһитэ Борис Федорович Неустроев Мандар Уус 80 сааһын туолар. Бу иитинэн биһиги республикабыт араас муннуктарыгар тэрээһиннэр буола тураллар. Онтон бүгүн Үлэ кыбаартала креативнай кластерга сарсыарда 10 чаастан бу билигин сотору кэминэн саха норуотун культуратын үйэлээх илдьитэ диэн тэрээһин буолар турар күн устата буолуоҕа. Биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова үлэ кыбаарталыгар тиийэн турар. Билигин кинини кытта биһиги быһа холбонуохпут. Дая, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан тылы эйиэхэ биэрэбит. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан студия, Дьоллоох Дьокуускай куоракка үлэ кварталын дьиэтигэр кэлэн турабыт. Бары киэн туттар, тыгылыыр киһибит Борис Федорович Неустроев, Мандар Уус ытык сааһыгар үктэммит бэлиэ күнүн чэрчитинэн бүгүн бэрт улахан түһүлгэ үлэ кварталын дьиэтигэр олохтонуоҕа. Оттон чахчы даҕаны Борис Федорович бу саха норуотугар оҥорбут үлэтэ тугунан да кээмэйдэммэт сүҥкэн улахан норуот мындырын, бу куйаары кытары ситимин, ойуу-дьархаа мандар нөҥүө тыл-өс нөҥүө кинигэ да буолан бу үһүс-төрдүс көлүөнэ дьону үөрэтэ сылдьар диэн ааттыыбыт. Оттон бу түһэсэр да бүгүҥҥү тэрээһин туһунан кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар педагогика билимин кандидата Сивцева кэлэн турар турар Изабелла Александровна үтүө сарсыарданан уонна дьоро мааны күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бука барыгытыгар Сахабыт сирин дьонугар, сэргэтигэр, ыалдьыттарыгар бүгүҥҥү Мандар Ууспут 80 саастаах үбүлүөйдээх тэрээһиннэрэ саҕаламмытынан итии-истиҥ Таатта дьонун аатыттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Изабелла Александровна, Борис Федорович саха норуотугар бу биэрбит, оҥорбут сүҥкэн кылаата чахчы дааны улахан ээ. Маны эн дьэ бэрт тосумса талгынан арыйан буолаарай? Уопсайынан сахаларга үйэ аайы ананан кэлэр дьоннор бааллар эбиттэр. Ол курдук холобура 19 сүүрбэһис үйэ кирбиилэригэр Өксөкүлээх Өлөксөй айанньыт быһыытынан олорон ааспыт. Оттон 10 сүүрбэ, 21 үйэлэргэ биһиэхэ Мандар Уус айанньыт быһыытынан кини биһиэхэ бу туох баар саха омук ойуутун-бичигин хомуйан, түмэн оҥорор ытык аналлаах кэлбит иэһин, ытык иэһин де төлөөн, 80 сыл устата үлэлээн-хамсаан, бүгүн 21-ис дьону үйэ дьонугар туттарар ол кыһалҕатыгар сылдьар. Онон дьэ сүрдээх улахан аналы толорон, кини бүгүн биһигини элбэххэ үөрэтэр, угуйар, такайар. Онно кэҕэтин Изабелла Александровна бу хас эмэ һыллар устата уонна күн бүгүнүгэр дириэн кини үлэтин киэҥ араҥаҕа тархатар уонна үйэтитэр үлэни оҥоро сылдьаҕын. Оттон 2001 сыллаахха Мандар Уус кыһата диэн оскуоланы тэрийиини саҕалаабытыҥ дии. Манна киирэр буоллахха? Аха, 2001 сыллаахха аан бастакы оскуолабытын Таатта үрэх кытыытыгар тэрийбиппит. Онно республика Уус Алдан, Нам, Дьокуускай, Таатта оҕолорун мунньаммыт, дьэ бастакы боруобабытын оҥорбуппут. Онуоха киһи соһуйуон иһин оҕолор Мандар Уус кэпсээнин наһаа үчүгэйдик ылыналларын көрөн, биһиги аны ууска уһуйуохха наада эбит диэн 2006 сылтан сыллата тэриллэр оскуоланы тэрийэн барбыппыт. 2001-гэ биһиги философиянан эрэ киирбиппит. Онтон 2004-кэ саха саарыннара диэнинэн тэрийбиппит. Уонна дьэ 2006 сылтан олох быстыбакка уус идэтигэр уонна киһи хара буолууга дьэ онно уһуйан үлэлээн кэллибит. Онуттан мин наукаҕа киллэрбит өҥөм уһуйуу диэн саха үөрэҕэ буолар диэн киллэрдим уонна кини киһи буолуу, киһи сыдьаайа диэн оҥорбут моделын арыйан күн бүгүҥҥэ дылы бу үөрэхтээһиҥҥэ, култуураҕа биһиги саха дьоно маннык моделлаах дьон буолан тахсыахтаахпыт диэн үлэбэр-хамнаспар үлэлиибин. Уонна дьэ саха уһуйуутун уратыта туохха сытар эбитий? Дьэ, саха иитиитэ уопсайынан ураты. Бүгүн биһиги оскуолаҕа холобура математика формулата маннык, маннык соттуубут диэн үөрэтэр буоллахпытына, сахаҥ буоллаҕына барытын ханарытан үөрэтэр эбит. Кини үлэнэн, бу дьэ кини уһанар кэмигэр бэйэтэ оҥоһугун оҥорон көрөн, тутан-хабан көрөн, маннык буолуохтаах диэн өтө көрөн, оҥорон таһааран кини кэмигэр оҕо бэйэтин салайынар, бэйэтин ииттинэр, бэйэтин иитэн таһаарар киһи буолуохтаах. Саамай улахан уратыта онно сытар. Борис Федорович итиннэ төһөлөөх үлэспитэ буолуой дии? Сүрдээх элбэх үлэни оҥордо. Биһиги бүгүҥҥү дьэ сүүрбэ биирис үйэ дьоно ону барытын наукалаан, ону барытын бу аан дойду бу дьоно барыта оттон билэн-көрөн биһиги сахалар ханнык да атын омуктан ордуга уратыта хаалыыта суох тэбис тэҥҥэ сайдар суолбут бу эмиэ буолар диэн ону көрдөрөн ыччаттарбыт ону ылынан бүгүн бэйэлэрэ эмиэ үүнэр-сайдар суолларын тобулуохтаахтар. Дьэ, наһаа үчүгэй. Онтон бүгүҥҥү улахан түһүлгэбитигэр хас эмэ хайысханан ойууну ырытыы, араас кэпсэтиилэр, уонна киэҥ-куоҥ оттон эгэлгэ быыстапка эҥин буолуоҕа дии бүгүҥҥү тэрээһиннэр тустанан программатын баһаалыста. Бүгүҥҥү тэрээһиммит олох ураты тэрээһин. Онон дьэ бука барылагытын ыҥырабыт. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиэхэ оҥоһуктар. Бу илиинэн оҥоруу быыстапката эрэ буолбатах. Бүгүн манна биһиэхэ бу илиинэн оҥоһуу кытта өй үлэтэ хайдах тэҥҥэ сайдан философияҕа тиийэн Мандар Уус дьэ тоҕус үрдэлинэн бу олоҥхоһут өйө-санаата сайдар диэнин бүтүннүүтүн көрдөрөр тоҕус түһүлгэ тэриллэр. Ону дьэ араас кэпсэтиилэр буолуохтара, төгүрүк остуоллар буолуохтара, быыстапка буолуо, атыы буолуо, биһирэм буолуо уонна оттон Мандар Ууспут биһиэхэ туһаайан анаан этиитин истиэхпит. Онон бука барыгытын, дьоммутун-сэргэбитин күүтэбит. Бүгүҥҥү күн бука барыбытыгар саҥа суоллары арыйыа диэн биһиги эрэллээхтик Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ бүгүн үгүс элбэх киһи көһөн кэлэн эһиэхэ анаан тэрээһин тэрийэбит. Онно оттон биһиэхэ республикатааҕы комиссиябит онно Кирилл Евгеньевич Бычков председателлээх комиссия бүгүн бука бары манна биһигини кытта бииргэ буолуохтара. Үчүгэй бу ытык киһибит Борис Федорович Мандар Уус эйгэтин курдук ыраас, сырдык уонна олус кэрэ эйгэ күн олохтонуоҕа диэн биһиги нефтина барыта санаа хоту ааһарыгар баҕарыам диэн. Оннук. Махтал Изабелла Барыта этэҥҥэ буолуо. Күндү көрөөччүлэр, оттон биһиги бу саҥа күнтэн хаҕалаан, бу кэннэ саха сатаабатаҕа суох биэриигэ итиэннэ эйгэ биэриигэ эмиэ быһа холбонуохпут. Онон бу күн саха телевидениетын кытары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт студия. Махтанабыт биһигини кытта быһа сибээскэ биир идэлээхпит Дая Барашкова тахса сырытта. Кини билигин Дьокуускай куораппыт Үлэ квартала диэн креативнай кластерга тиийэн турар. Санатар буоллахха, бүгүн күн устатыгар сарсыарда 10 чаастан саҕалаан Борис Федорович Неустроев Мандар Ууска анаммыт араас хабааннаах тэрээһиннэр, киэҥ добун түһүлгэлэр түстэниэхтэрэ, төрүттэниэхтэрэ, үгүс элбэх тыһыынчанан киһини мунньуохтара уонна биһиги сахабыт телевидениетэ олонно биир бастакыннан Бу ыраахтан көрө олорор көрөөччүлэргэ көрдөрүө, иһитинэриэ диэн биһиги этэбит. Онон бу Даайа этэн ааспытын курдук, кэлэр биэриилэргэ, эйгэҕэ даҕаны буоллун, араас биэриилэрбитигэр быһа эпиир эмиэ көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Ханатабыт биһиги мобильнай сыһыарыыбытын Саха ханаала НВК Саха бэйэтин мобильнай сыһыарыытыгар бу курдук биһиги күннэтэ бэйэбит биэриилэрбитин таһаарабыт. Тооку оҕо ханаала эмиэ киирэн турар манна эһиги оҕолоргутугар сахалыы ойуулуктары көрдөрүөххүтүн сөп. Бу курдук НВК Саха, Тэтим, Якутия 24, Мамонт уонна Тооку ханаалара бука барыта баар. Манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт күндү көрөөччүлэрбит күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕы тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Этэҥҥэ буолуҥ, саҥа күнтэн күҥҥүтүн саҕалааҥҥыт, бүгүҥҥү үөрүүлээх, көтүүлээх кэмҥэ бука бары бииргэ буолуҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Түмсүүлээх, үчүгэй, чэгиэн, эттээх-сииннээх буоллахпытына бары дьоллоох буолуохпут. Көрсүөххэ диэри.